the same. Your spiritual life will no longer remain the same. Our spiritual life will no longer remain the same. And through that fire, we will do exploit for the Lord. Tell the Lord, In Jesus' holy name we pray. If you make a request from somebody and he grant it unto you with a joyful heart, with a heart full of gratitude, you will say thank you. Am I right? If you believe that God has answered your prayer, which we have all have offered to him to this hour, lift up your hands, lift up your voice, and say, God, we thank you. Bless the name of the Lord. Worship the Lord. Praise his holy name. His presence is already here. Oh, yes. Oh, yes. Is the reason for our gathering. Bless his name. Worship him. Honor him and adore him all over the world. Praise the Lord. Magnify the Lord. Bless the name of the Lord. Lift up the, his holy name. For great thing is going to do. For the mighty thing is going to do. For the glorious thing is going to do. Through his servant. Bless the name of the Lord. In Jesus' holy name we pray. Our Father in heaven, we are grateful unto you. Eternal Father, we welcome you to our, into our midst. Lord Jesus, you are welcome. Holy Ghost divine, you are welcome. We pray that you will move mightily in the midst of your people and all over Africa, across the globe, these six days, in the name of Jesus. Sinners will be saved, will be converted in their thousands. In the name of Jesus. Backsliders will be restored. In the name of Jesus. Believers will be edified, be revived, be empowered by the Spirit of the Lord. In the name of Jesus, there will be deliverance, there will be healing, there will be mighty miracles, and the name of the Lord will be glorified. And our Father in the Lord will rejoice that he witnessed this day in Delta State. Thank you, Father, for the answer. Blessed be unto your name. In Jesus' name we pray. Another amen. Another amen. If you know that you are in for an unforgettable encounter with the God of wonder, shout a loud hallelujah. Hallelujah. You can do better. That's not your loudest. I want to give your loudest hallelujah. If you know that after this program, today be the first day, your life will never remain the same, shout your loudest hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. I want us to lift up our hands as we worship God, as we invite the King of Kings, the Lord of Lords, the I am that I am, Lion of the tribe of Judah, the Ancient of Days, who has made this program possible. We want to appreciate his name. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. hear your voice. Open your mouth, lift up your hands and worship God. Holy Spirit. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Holy Spirit, I cannot see you worshiping God. I want to hear your voice in this atmosphere of worship as we pray to Him. Yes, omnipotent Father, mercy and grace, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha, Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Somebody lift up your hands and worship God this evening. I want you to worship Yahweh. Stand up on your feet and worship God. You are Yahweh. You are Yahweh. Yes. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Holy Yahweh. Way. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Something is happening to someone now. The miracle is coming now. You are Yahweh. Listen, listen. Light of the world, you stepped down into darkness. If you know the song, sing along. Open my eyes, let me see beauty that made the one adore you. Hope of a life spent with you. Yeah, I worship. Worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. God, my Savior, God. of God. Jam those hands, jam those hands, louder. Your hands, your hands, your hands, your hands. He reigns, he reigns. Can I hear you scream and sing? He reigns. He reigns. Yes. He reigns, he reigns. Yes. Above all other gods. Above all other gods. Yes. Above all other gods. Lift those hands. Lift those hands up. High, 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 high. Above all other gods. Above all other gods. Above all other gods. Above all other gods. Jehovah reigns. He reigns, he reigns. He reigns, he reigns. He reigns, he reigns. You are lifted up. Above all other gods. Lift those hands, lift those hands. You are lifted up. You are lifted. You are lifted. You are lifted up. Yes, you are lifted up. You are lifted up. At the mention of that name, every knee shall bow. At the mention of your name, every tongue confess, say you are God. You are God. You are God. You are King. You are King of kings. At the mention of your name, at the mention of your name, every tongue confess. A global amen. This is the day we have been waiting for. The Lord is here to bless us. A louder amen. You are all welcome in Jesus' name. Unforgettable encounter with the God of wonders. Wonders will never cease in our lives. Shortly, let's open our Bible very quickly. By His grace, we believe that God will do great things for us. Job chapter 9, I'm reading at verse 10. Quickly. Job 9 at verse 10, talking about the Almighty God, which doeth great things past finding out. Look at it. Yea, and wonders without numbers. Everybody shout, wonders without numbers. All over the globe, wonders without numbers. God Almighty will stand by His word, and we will experience this very verse in this crusade starting today till Tuesday in Jesus' name. A louder amen. Shall we rise up together as we pray to the God of wonders? Our Father, we want to thank you, want to bless your holy name. This is the day we are all be waiting for. We are grateful unto you for the gift of life, for sparing us to see today and experience today. I pray all you have in mind from the foundation of the world that you want to do, nothing will hinder it. We will not hinder it. Lord, your power will move unrestrained, unrestricted, in Jesus' name. In your word, you have told us that you will do wonders. without numbers, countless wonders, countless miracles all over the world in Jesus' name. Things past finding out, you will accomplish in our lives. Everywhere we are gathered now, at the Alpha location and other location, or individually in our homes or in other places, we are hooked up with this program, Wonders Without Numbers. Thank you, Lord, because we know you have answered. You are prepared, our Father in the Lord. Great will be the explosion of miracle. Salvation, deliverances will be our portion. Jesus' mighty name we pray. Let the people of God say, That is great. Esia We nyo. want to sing. Have you got the program? Ɖe ɖoɖo gbalẽ le mia Wave sia? it at me, let me see. Oh, beautiful. The Lord bless you. Let's look at page 2. Míadzi míaƒe Pass adaha le agbã me not, evelia. O gentle Savior, Xɔ la hear my nyuie. humble cry. While Mègato others ŋutinye thou ayi art o. Se calling, nye ɣlidodo. do not pass me by. Let me at the throne of mercy find a sweet relief, kneeling there in deep contrition. Help my unbelief. Trusting only in thy merit, will I seek thy face, heal my wounded, broken spirit, save me by thy grace. Thou, the spring of all my comfort, more than life to me, whom have I on earth beside thee, whom in heaven but thee? The Lord will help us. Savior, Savior, hear my humble cry. While on others thou art calling, do not pass me by. Pass me not, O gentle Savior, hear my humble cry. While on others thou art calling, do not pass me by. Savior, Savior, hear my humble cry. While on others thou art calling, do not pass me by. Let me at the throne of mercy find a sweet relief. With deep contrition, help my unbelief. Savior, Savior, hear my humble cry. Why on others thou art calling, do not pass me by. Trusting only in thy merit, would I seek thy face? Heal my wounded, broken spirit. Praise the name of the Lord. Míakafu We Aƒetɔ shall ƒe remain ŋkɔ. standing as we go to the Lord Míanɔ in tsitre prayer. nu, We are míayi in ɖe the Aƒetɔa ƒe session ŋkume of le prayer for gbedodoɖa the me. nations. Ne We míado want to gbe ɖa ɖe thank God dukɔwo for the ta. global inception of GCK, the global introduction of GCK. A lot Eye has happened from the inception, from the beginning. We want to thank God and appreciate Him for what He has done. Míade akpe na Mawu Souls ɖe that have been brought nu into siwo the wòwɔ kingdom, ɖe ata. sinners that have been saved, Eye believers that have been sanctified, nuvɔ̃wɔlawo la the kpɔ sick xɔxɔ. that have been healed, Eye the amewo oppressed kpɔ that have been set free. kɔkɔnyenye. Signs and Dɔnɔwo wonders we kpɔ have heard dɔyɔyɔ. of, we have seen, we have touched, we have experienced. Dzesiwo Let's kple give God the nukunu praise. dzɔ. I say exalt the name of Eya our ta God for do the global Aƒetɔ inception of ƒe ŋkɔ ɖe GCK. dzi Give him ɖe glory, GCK honor him. ƒe Let's show agbe him ta. that we're grateful for what he's doing, what Kafui. he has done, and what he will yet do. Let's exalt and magnify the name of our God. Open your mouth and praise the name of our God. Na wò. I say praise the name of our God. Mebe Exalt him. mi do eƒe ŋkɔ ɖe dzi In Míekafu eƒe Jesus' ŋkɔ. mighty name. le But number two, global Yesu ƒe icon. ŋkɔ sesia God me. has always picked a man. He has always sought and picked a man. He picked up Abraham and he said to him, Through you I will bless all the Ebe families eyɔ of the Abraham be earth, wògblɔ nɛ be nations to of ya the ma world. dzi la, He pleased God to pick our father yeayra Abraham dukɔ Covenant geɖewo. GCK at this time as a global icon for this same purpose. We want to pray that the Lord will magnify him more than ever before. in Míado gbe Jesus' ɖa bena Mawu Remember what he told nedo ya ma ɖe dzi. Joshua in Joshua chapter 3, verse 7. He said, I will from this day magnify you before Israel. As I was with Moses, I will be with you. God has raised this covenant, the man of God, up for this season to magnify him before the world, not just before Israel or a small group of people, but globally. We want to pray that even that access to the hearts and the homes of men will be magnified. Remember, the GCK Daily is going out on all platforms, social media platforms. We want that to be able to move across the world and touch nooks and corners, nations, cities, communities all over the world, more than we have seen it before. In the name of Jesus, in Jesus' mighty name. But there's a global intention, and that is to fulfill the word in Matthew chapter 24, verse number 14. He said this gospel will be preached in all the world, in all the nations of the world, for a witness, and then the end. will Bena come. That's what we're asking ame at this sia time. ame si That ke this ase nyanyuia gospel of Christ will be preached in nyanyuia every wòanye nation in the ɖaseɖi name na of ame Jesus sia ame. Christ. Eya The ta nations that are facing eye wars, the dukɔ nations si that have ko been le aʋa close me, to the gospel eye was in the dukɔ past, in si the time ke past, but now nyanyuia we ƒe want the agbo reach to be tudo global. la, Every nation, every people, míado every gbe ɖa continent, bena the word of dukɔ God sia cannot be dukɔ bound. la, Therefore, eh, more than what we have seen eƒome before, sia we will ƒome see la, in the Mawu coming ƒe months, nya la, in the meɖo la coming nye years. mɔxenu na In wo. the Mawu name ƒe nya of la, Jesus. meɖo la, In wo katã ɖo la Jesus' se Mawu mighty ƒe name, nya. that leads us to Le Yesu ƒe global ŋkɔ sesia impact. mea, The míedo gbe ɖa le. preaching, the teaching, the Eye outreaches have brought impact onto the entire world. And we want that impact to get to eye the next míado level. gbe ɖa bena Right at Mawu ƒe this ŋusẽ time ne and dzi in ɖe the dzi. months ahead. Eye In the name of le Jesus, teƒe open si your ke mouth míenɔ and te talk ɖo to la, God. ʋu wo We nu have nado seen a gbe lot ɖa of impact. We have bena seen the Mawu ƒe salvation of ŋusẽ souls. ne We wɔ have dɔ. seen the restoration of Eye backsliders. We have seen and megbedelawo, heard of churches nuvɔ̃wɔlawo being la, planted no in many kpɔ in many xɔxɔ. places, many Eye nations ame of the world. geɖewo That's si the ko impact ƒoƒu we're le talking teƒe about. sia teƒe We la, want more Mawu about ƒe that. We ŋusẽ ne want wɔ more dɔ. about that. Mawu We ƒe want more ŋusẽ about that. ne As we wɔ go dɔ on eye from month to míele month, nuwo from dzi city to wu city, from esia. state to state, Eye in to the dukɔ yi name ɖe of dukɔ me, du ɖe Jesus. duwo me la, Thank you, Mawu Lord, ƒe for the ŋusẽ ne wɔ answer. dɔ. In Mawu akpe ne Jesus' ɖoŋtsia ta le mighty Yesu ƒe name, ŋkɔ we're sesia me going to míedo gbe ɖa global le. inferno. Mi Inferno means fire. míado gbe ɖa There's a bena fire of Mawu ƒe revival edzo, that is going edzo, on nyɔnyɔ ƒe globally dzo right la now. ne We don't ɖiɖi want ɖe to slow dukɔ down. ɖe We don't sia want ɖe it to dzi. be sidetracked. Mi We don't medzi want it to bena be míanye diverted. We míafa don't o. want Mi it to, medzi bena you know, to míayrɔ. be Mi medzi be limited in any form or shape eliƒo at all. We aɖeke want the woanɔ míaƒe fire to agbo burn. me. Míado I gbe say ɖa be the Mawu fire ƒe to dzo, burn, the Mawu ƒe fire dzo of la ne fia revival. nu. In the Nyɔnyɔ ƒe name of dzo ne Jesus, ɖiɖi that's le what we are Yesu ƒe talking to ŋkɔa God dzi. about Eya right ta now. míele ƒo That na this Aƒetɔ inferno, le this teƒe fire sia me of be revival will Nyɔnyɔ ƒe continue dzo sia la burning ne yi edzi woanɔ across the bibim nations le of the dukɔ world. ɖe In sia the ɖe me le name of xexea katã me Jesus. le There were Yesu ƒe ŋkɔa dzi revivals in the ne time nyɔ past. We ne heard nyɔ about the Azusa dukɔ ɖe revival sia and ɖe revivals in other nations, in eye other parts of the nations, ne in nyɔnyɔ time ƒe past, dzoa in la generations ne past. bi le This is teƒe the sia end time teƒe revival, and we le want the Lord to egoawo katã magnify me the fire to eye fire up even mi more than ever be before and to míate reach ŋu to anɔ nyɔnyɔ everywhere sia me that has bena not been nyɔnyɔ reached sia before. In the wòanɔ name edzi of wòanɔ dɔ wɔm le teƒe Jesus. sia teƒe Thank you, nyɔnyɔ Lord, si for ke the answer. amewo mekpɔkpɔ o. In Akpe nɔ Jesus' fofo mighty le Yesu ƒe name, ŋkɔa dzi that míedo leads us gbe ɖa to le global inclusion. eye We want the míele barriers of religion to be broken. We míado want gbe ɖa the bena le barriers of culture to tsɔtsi be dede broken. ƒe We want the liƒowo barriers of tsɔtsi dede nationality to be ƒe broken. That's tsɔtsi what we're talking tsɔtsiwo about. ƒe Global inclusion mɔxenuwo of everyone, all la peoples, all no gbã nations. eye In the name of Jesus, dukɔwo open your mouth and dekɔnuwo talk to God. ƒe mɔxenuwo This na is the nyanyuiwo reach katã of the wo katã no GCK, ɖe ɖa breaking esia down nye barriers, GCK la reaching where have not GCK been la reached before. ne ne In ɖe the mɔxenu name ɖe of sia ɖe ɖa Jesus. si ke anye mɔxenu na In nyanyuia le Yesu ƒe Jesus' ŋkɔ me mighty le Yesu ƒe name. ŋkɔ sesia me míedo gbe ɖa le Amen. That amen leads us to point number 7, eye what I call global induction into the Hall of Fame. The world talks about Hall of Fame, about famous people, but if your eye name is not in the nyanyuia book gblɔ of life, bena you won't be dukɔ able to make it to katã heaven. We dukɔ are talking katã about people who are coming into the akpɔ kingdom le through the yeƒe dzime GCK, but eye who will míele be gbɔgblɔ bena established, dukɔ planted geɖewo in the church, ava and also dziƒofiaɖuƒe la me to prepared for GCK heaven. dzi If you look at the book eye of ne Daniel míekpɔ chapter 12, Daniel it's ƒe talking agba about gbã le the ta people wuieve that la know their gods, ebena that will do dukɔ si ke exploit, but dze it's si talking woƒe about Mawu la also the kekeli resurrection of aklẽ the na wo dead eye in the, in míado the gbe ɖa time to bena come. Some to shame, eku le some to gbɔgbɔ me la ne ɖe indignation, to ɖa contempt, to eye nu destruction sia in nu si hellfire. ke But there is la nye also the mɔxe na resurrection dziƒo ƒe unto life dzobibi la everlasting. And míado gbe those ɖa that are bena wise, that nyɔnyɔ turn many ƒe to edzo righteousness, nu who will aɖiɖi be eye shining like stars dzɔdzɔenyenye in ƒe heaven. That's ŋusẽ what si what ke we mean ɖiɖia by tso dziƒo la induction ne into the wɔ dɔ hall of le fame. We are praying teƒe that sia as the teƒe people eye coming, míado they gbe are ɖa be amewo si discipled, they ko are le established, mɔ dzi and gbɔna they are la taught woakpɔ on asi ka the me way woatrɔ of zu holiness Kristo to ƒe make it to nusrɔ̃lawo heaven eye Mawu ne eventually. ɖo In ne ɖo wo anyi le Jesus' Yesu ƒe mighty ŋkɔ sesia me name. míedo gbe As ɖa we are le beginning to round up, eye we might esime even ke throw in another word, which is global inspiration. God has raised our Father in the Lord as a global eye inspiration Mawu le to zãm other ministers. Want nyanyui to pray for kaka all la the other abe ministers at the Alpha dukɔwo ƒe location, at nyɔnyɔ satellite dukɔwo ƒe locations, at ŋusẽdodo every ene nook and corner of the world, eye that the same míado grace, gbe ɖa be same power, le teƒe same sia teƒe la anointing, same ŋusẽ ma focus that ke is ke upon the ŋusẽ ma ke servants of ame the si Lord, ma the ke convener, will be ke ye upon la all the nɔ ministers in the nyanyui name kaka of la dzi Jesus la Christ. ne wɔ God has dɔ le also teƒe given sia him a teƒe global vision, Mawu la a tsɔ global dukɔwo mandate, a global ƒe mentality. dɔdeasi We de are asi praying nɛ for all the ministers eye anywhere in the teƒe world sia to go teƒe beyond la local mentality, Mawu ƒe traditional ŋusẽ ne wɔ mentality, dɔ religious wòaƒo mentality, to dekɔnu ta look at the world wòaƒo as a global dukɔwo village ƒe to be nunya reached with ta the gospel. wòaƒo In the dukɔ name of hatsotsowo Jesus, ƒe Father, ŋusẽ katã lay your tɔa hand upon every Aƒetɔ one of us, O God. tsɔ wò That the asi same power, tsɔ same mía anointing, dometɔ ɖe same sia ɖe dzi unction, same gift bena of the wò Spirit, ŋusẽ same ma focus that wò is gbɔ upon your kɔkɔe ƒe servants ŋusẽ will ma be si ke upon le wò all of subɔla us, dzi la nenɔ ministers mía of the dometɔ ɖe gospel. sia ɖe In dzi the name eye of ame Jesus. hadzihla si ke Somebody got míekpe to plant be the woava church in that dzi ha na mí country. la Somebody got woanɔ to eya raise ma up hã the dzi disciples and eye disciple ame people. aɖe ne do Somebody got to Mawu ƒe ame aɖe do dzi all the ame work that aɖe is needed ne in wɔ every nation nu all si over ke the world. dzi la Let dze le it be so, dukɔ O sia God, that you dukɔ raise me up la these hena ministers nyanyuia ƒe like your servant, dɔwɔwɔ that we all follow him as ƒe he follows mevava Christ. eye Thank you, Lord, for the answer. akpe Mawu In Jesus' ne ɖo ŋutia ta le mighty Yesu ƒe ŋkɔ name. sesia dzi míedo gbe ɖa le amen Amen. Another global mina mu dukɔ amen. ƒe amen Praise the Lord. Your hallelujah look local like Asaba. Hallelujah. Praise the Lord. The Lord bless you in Jesus' Mawu ne name. yra mi le Yesua ƒe ŋkɔ dzi We are indeed glad, we are delighted that this eye program eventually has come to pass. Praise the Lord. I want to announce to you that Medze our ma gblɔ beloved na wo and be dear Father in the Lord is in the nyanyui house. kaka la le va ɖo mía dome vɔ. Is that the much you can grieve Eh, our Father in the nenema Lord? mia ado wòezɔ ne míatɔ eh, nyanyui kaka la ma We are happy, hã. sir, that you are come. God bless you, sir. Eye Praise the Lord. míatɔ wòezɔ. Also, Kakafu na aƒetɔ. our mother in Eh, the Lord. Míanɔ gbɔgbɔ me. Wonderful. Mí- eh, Mommy, nyanyui you are kakɔ la welcome in Jesus' ƒe name. esrɔ̃ hã le mía dome. Everybody shout Eye wonders ame without numbers. sia ame ne gblɔ be The Lord will do nukunu le through our Father in the nukunu Lord in manya Jesus' name. ma aƒetɔ awɔe le This Yesu is ƒe not the ŋkɔ first dzi. day of this Egbe nye program. ŋkeke We gbã are just le ɖoɖoa starting. me eye míedze egɔme. Tomorrow Etsɔa till Tuesday, si va yi heaven will ɖe be open Brother upon Gbela, everyone. dziƒoa le Not ʋuʋu ɖe just mía here in the Alpha dometɔ location, ɖe all over sia the ɖe dzi. world. Mele We shall afi si hear ke wole dutoƒomɔnyakaka wɔm le resounding ɖeɖe ko testimony ke le that xixia people will kplogodo hear and dzi say, eye This is God. mi la ase It shall be so ɖaseɖiɖiwo in Jesus' eye name. amewo si ko ase la So, by wola the gblɔ be grace sie of nye God, we are Mawu coming ke here again. to mɔ be 5 o'clock ame nuve me la etsɔ la mi You la want to va tell other people gane that we have started. Bring Eye your neighbors amewo la and adze ɖoɖoa friends and gɔme all those that have challenges. eye This is amewo our si time, ko and the Lord kuxiwo le wo dzi la will agbalẽ do wo dzi wonders la in their esia lives nye in yiyi Jesus' ke name. Mawu da wɔ nukunu le míaƒe So agbowo me every le evening, Yesu ƒe ŋkɔ we me are continuing here by 5. eye By míayi the dzi grace tsɔ of God, for the wetrɔ ministers gane of God eye that to are mɔ here be and ameveve me la in nyanyui other kaka la places, we're having le the teƒe sia kple ministers teƒe bubu and la professional forum mi conference la wɔ dɔwɔlawo tomorrow kple ame si ko nye at the dɔwɔtɔwo event ƒe center. Those bɔbɔ of us in the Alpha location eye and le those of us teƒe who came up in vovovowo other la places, ame si the ko Lord will le bless míawo us in kpɔm Jesus' la le name. teƒe vovovowo la So every other aƒetɔ la minister yra that are mí here, you are etsɔ invited si ke ŋfi to la gbe la that wonderful míawɔ bɔbɔ conference ma that will be na starting ame tomorrow sia ame morning by 7 eye in the míadze morning. bɔbɔa Just dzi adjacent eh, this place, dzi gãdre the event center. Praise the Lord. kakafu na aƒetɔ There are some dignitaries that have come. We eye just want to recognize bubume them aɖewo le mía dome briefly. mía ayɔ We woƒe have ŋkɔ kaba Professor eye Andy nufiala Ugochukwu, gã Ande the Ugochukwu Vice Chancellor of Delta State University, eye ame si ke nye amegã ably le represented by Stephen suku Osahon kɔkɔ Uwaifo. You are suku welcome, kɔkɔa sir. le na eh, Asaba We also mía have woezɔn amegã eye Bishop David Bishop Yowe, Chairman, David Oyuwe PFN amegã Oshimili South Local Government. You are welcome, sir. le He has been of gɔvuna great ƒe tremendous help to us le in our gɔvuna me planning and woye preparation. woye dzɔn woezɔn va teƒe We sia also have Reverend eye pastor bubutɔ Dawi Dawi Francis, is Francis the PFN chairman. He is Warri South Local Government. You are also welcome, sir. miawoe zɔn We amegã have a special senior apostle, Wankwo Mark Owankɔ Mark of Khan, also from Warri South Local Government. ehã tso Orisa We have Bishop ƒe Francis Okori is Khan, also edumemegãwo Uvie Local Government. dome You are welcome. We miawoe also zɔn have Mr. Regina Bayoke, eye amegã Regina Head of Bayoke Service, Delta State. You are welcome. enye amegã le Delta State miawoe zɔn We also have Professor Cletus eye Abulime, nufiala gã Dean of Cletus Faculty, Aselome Physical Sciences at Brosali University, Ekpoma Edo State. You are welcome, sir. miawoe zɔn As other names will be coming in, eye ne we'll be nu ame recognizing them buwo and va God la will help us. mía All ayɔ others, eƒe if I not ŋkɔ mention you, you are eye ame welcome si ko in mímeyɔ la Jesus' miawoe name. zɔn le Yesu A ƒe ŋkɔa louder dzi amen. minam amen sese aɖe Let them hear your voice all over the mina world. míase miaƒe ŋkɔ le xexea katã Right. me We have choir Eya sɔŋ ministration la from the nations. míase dukɔ ƒe hadzidzi You know, many, many Minya years ago, eƒe our guest geɖewo va minister nye at this sia la crusade, a eh, marvelous míekpe singer, hadzi songwriter, wrote a song that touched hadzilawo numerous geɖe lives va all across the dutoƒomɔ world nyakaka and sia me le ushered in a wave of eye true míse revival from hadzilawo Australia ƒe to Africa, hadzidzi from le Brazil to the Australia, Bahamas, and Brazil, from the sea to the Africa shining sea. eye And the song China entitled Our Heart Bob wo Fitts wodzi wrote, Our hearts, wo wodzi our ha ne mí desire is to see the nations eye worship you. mi Our míekpɔ cry, our ale si prayers ke is to sing your praise to dukɔwo the ends of the dzi earth, ha that eye with one wokafu mighty Aƒetɔa voice, eye every wodzi tribe ha and kple tongue egbe rejoices. nyuie Our heart, eye our desire ehamɔ la is to see the woge ɖe nations míaƒe worship dziwo you. me. Well, today, on Eye this first day of the egbe Global la, Crusade, esia nye that ŋkeke songs gbãtɔ le find dutoƒomɔ joyous nyakaka me. fulfillment as we Eye present to you le dzinu songs gbãtɔa for me the la, nations. mía I'm sure ɖe you will dukɔa be blessed. dukɔ aɖewo fia mi. यो शरीर तिम्रै मन्दिर हो यो मन्दिरमा वास गर्नु हो जियो साराधना तिम्रै नै यो मन्दिरमा वास गर्नु हो। आउनुहोस्, आउनुहोस्, जीवनले मलाई भर्नुहोस्। यो शरीर तिम्रै मन्दिर हो यो मन्दिरमा वास गर्नु हो माटोको भाँडो हुमा घुमाए कपाल येशूको सुन्दरताले भर्नुहोस् मलाई माटोको भाँडो हुमा घुमाले कपाल येशूको सुन्दरताले भर्नुहोस् मलाई तपाईँको अगारमा बलिँदै जाँदैछु म। यो शरीर तिम्रै मन्दिर हो यो मन्दिरमा वास गर्नु हो। फुर्दै जाँदा यो माटोको भाँडो पोखियोस् महिमा यसो तपाईँको उड्दै जाँदा यो माटोको भाँडो पोखियोस् महिमा येशू तपाईँको। टुटेको यो मन स्वर्गकै हो धन। टुटेको यो मन स्वर्गकै हो धन। सिंहासन होस् येशूको मेरो जीवन। यो शरीर तिम्रै मन्दिर हो यो मन्दिरमा वास गर्नु हो गुन्जियो आराधना तिम्रै नै यो मन्दिरमा राज गर्नु हो। Do it again, do it again, Jesus. Amen. Do it again, do it again, Jesus. Amen. You can do all things. Heal every sickness, free every captive. You can do all things. Restore what is broken, blind as you open. The mountains melt like wax before you, God. You're the great deliverer, great joy for everyone. The mountains melt like wax before you, God. So let all the earth rejoice in who you are. Do it again, do it again. Everything we've seen and more. Do it again, do it again. Lord, we believe for more. Do it again, do it again, do it again, Jesus. Amen. Do it again, do it again, Jesus. Amen. He's a wonderful. He has done marvelous things for us. He's a marvelous. He's a wonderful. He's got to do marvelous things again. He's a marvelous. He's a wonderful. He has done marvelous things for us. He's a marvelous. He's a wonderful. He's got to do marvelous things again. Do it again, do it again, Jesus. Amen. Do it again, do it again, Jesus. Amen. Do it again. Praise the Lord. Is that the much we can clap for Jesus? Wonderful. Everybody shout wonders without numbers. That will be our experience in Jesus' name. As we proceed in the program, we want to listen to just a testimony as a foretaste of what God is going to do in our lives. So we have the testimony now, the testifier. Praise the Lord. I am Dr. Adeniyi Balogun, a medical doctor, general practitioner. I have with me here Sister Juliet Juliet Okegbu. Okegu She has a wonderful testimony. eye ɖaseɖiɖi nyui aɖe le Please esi. listen attentively. Mi ɖo to Praise ya the me Lord. kakafo ne aƒetɔ By the special grace of God, eye I'm to born mɔ again. ma veve me la mekpɔ And I'm xɔxɔ Juliet Ukebu eye menye from Julia Deco Okebu District, Deco Group, le Nigeria. Warri Region, Delta State, Nigeria. Here today, I want to thank God Eye for His medzi be de miracle in akpe my na life. Mawu le yeƒe nukunudɔwɔwɔ le Nine nye months agbe me. after my wedding, Eye I had two miscarriages and it was not easy. eye It was a painful mele one. Then bɔbɔe 31st ɖe ŋutɔ December kura o. 2021, Eye I eye held ƒodo hands me with my nɔ nye husband and vem. we prayed. Eye And told meyɔ God srɔ̃nye enough of eye míedo gbe ɖa. miscarriage. After the prayers, January, I took in. Eye And we went for scan. It was confirmed that le I was gbedoɖa megbe pregnant la, of twin. me Now, 3 months yi into the kɔndzi la wodo pregnancy, ŋkpɔ eye wobe I venavi lost be one fu of the babies. ye le It was ƒodo me painful, nem. but then I thank God because one was still alive. Eye And I told medzi God, I don't want evia to la, miscarry this ɖevi baby, ɖeka no matter ku what the devil wants to eye do. I'm not ɖeka going le to tsi lose this agbe. baby. I'm going to carry her till full term. Eye And as megblɔ God be may have meka it, Abosam September ƒe 24th, dɔwɔwɔ I la, gave birth to my baby. evi la Now, nɔ during my asinye. pregnancy, Eye le nye I was fofo ƒe scanned and yiwo they said la, I had fibroid. But the doctor mewɔ didn't va want do me to dzesi be bena scared, so he said fibrom it was a minor fibrom one. le nye ƒodo me. Nevertheless, I talked to God in prayer and Eye I told megblɔ God, na aƒetɔ I le want gbedoɖa this me la problem to be be solved by aƒetɔ him. Now, medze during wò ŋutɔ September, na GCK, akpɔ dɔ sia gbɔ our nam. father in the Lord Eye si me ke said meva that the theme of the GCK la, program was eye si the me ke God ɖoɖoa of le dzi yim la, sorry, the God of all impossibilities. Yes, eye that le was the theme. dutoƒomɔnyakaka Now with this si theme, ke I told God mewona there ta is nye bena nothing he cannot do. Mawu si ke nye Everything that seems impossible in my nutetewo life, he katã should wɔla remove la, them away. Then 21st after my delivery, 5 days after delivery, esime ke in the morning I went to the bathroom to ease myself, only to start feeling a kind of contraction, as if I wanted to deliver eye nu again. me As if I wanted to put enu to ke bed ŋkeke brethren, atɔ̃a gbe only la for me to just look down and I ke saw the fibroid. The me fibroid me yi just fall out gaze on its own. mefɔ yi To gaze the God ma of a a ayi impossibilities, I gaze say la may his name be mese veve glorified in vevi aɖe Jesus' nye name. ƒodo me eye megblɔ o ŋke le dzɔdzɔm o game ƒe kpɔsu ma Our adzi case viwo is a ɖe case we call the esime medical ke panel mekpɔ gazea me kɔa la recurrent mekpɔ spontaneous abortion, fibroma ŋutɔ ge which could ɖe be occasioned by some ɖe anyi. abnormality in the womb, cervical incompetence, fibroid, uteri, septate uterus, and many more, or some genetic incompatibility in the couples. Eye nu But the geɖewo Lord dzɔna le God nyɔnuwo work ƒe wonder. efufɔfɔ yi Without the eye surgeon's ke knife, womewɔ dɔ ɖeke na remove the nyɔnu yɔ la fibroid, and here is the baby. fibroma ŋutɔ ege Praise the woakafu na aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Lord! Everybody shout Ame the sia ame God ne of gblɔ wonders. gblɔ bena nukunu ƒe Your own Mawu is coming in tɔ Jesus' hã ele name. mɔ dzi gbɔna le Yesu ƒe ŋkɔ dzi. Praise the Lord. Kafukafu na aƒetɔ. We now have the Azɔ la, Alpha location. Your míaxɔ testimony, ɖaseɖiɖi tso you duta are the next one online. eye Say, I'm the next one gblɔ bena online. enye dava aɖi We ɖase never le escape you megbe. in Jesus' name. Mato ŋuti wò ayi o le Yesu choir ƒe ŋkɔ now. dzi. Míase hadzihawo. Míase hadzihawo. Thank God is here. He's the God of wonders. He's doing wonders without number. Draw near to him, your need shall be met. His miracle touch, you'll never forget. God is here. He's the God of wonders. He's doing wonders without number. Draw near to him, your need shall be met. His miracle touch, you'll never forget. God is here. God is here. God is here. He's the God of wonders. Doing wonders. Instant healing to the sick he gives through his mercies, compassion, love, and grace. You can have his divine encounter, his invitation, and his love. Come now, embrace. God is here. God is here. God is here. He's the God of wonders. Doing wonders. Without numbers. By his spirit, that thy bones shall live. Have your problems gone from bad to worse? Jesus is here with signs and wonders. Tonight he shall break every fetters, every curse. God is here. God is here. God is here. He's the God of wonders. He's the God of wonders. He's doing wonders. Doing wonders. Pay attention when he speaks to you. Be expectant, be ready to receive. Just come by faith. Pray he will hear you. You will have solution divine if you believe. God is here. God is here. God is here. He's the God of wonders. He's the God of wonders. He's doing wonders. Doing wonders. God is here. He's the God of wonders. He's doing wonders. Without number. God is here. He's the God of wonders. Doing wonders. Draw near to him. Your need shall be met. His miracle touch. You'll never forget. Draw near to him. Your need shall be met. His miracle touch. You'll never forget. Draw near to him. Your need shall be met. His miracle touch. You'll never forget. You'll never forget. God Praise the Lord. Kakafu na Aƒetɔ. You surely must have Vavã la, had different encounters in life. Some of them pleasant and Le some ɣeyiɣi not sia me too la, pleasant. This month of January 2023, dzinu si you are about to dzinu encounter sia God dzinu in an dzinu unprecedented gbãtɔ way. sia si nye By moving from a turning ƒe point to a blave glorious blave one, vɔ tɔ̃a as our Father in the Lord, Pastor esime ke Dr. míatɔ William Kumuyi, the founder and the general gbɔgbɔmetɔ nyanyui superintendent of Deeper kaka Life la Bible si Church ke tsɔ worldwide, agbeto ƒe hamea leads me la us to the presence of God for an unforgettable encounter with the God of wonder. But before he comes up, it is my pleasure to present to you the guest artist Mɔkpɔkpɔ for wònye na be this month. maɖe He is a worship hatsi leader la who has si been ke a blessing to míekpe many va people, dzotoƒomɔ both in the nyakaka United sia me la States and beyond. Join me to welcome miwɔ ɖeka Jonathan Lee. míakpe Jonathan to Lee the Global Crusade Mía- with Pastor míawoe Dr. zɔn Kumui. va Thank you, dzotoƒomɔ Pastor nyakaka Kumui, for si letting me ke be a part of this wonderful ministry. nyanyi kaka la Our theme for Kumuyi this tsɔ month ɖo is anyi unforgettable encounter with the si God ke of tanye wonder. nye So let's do gododo that si right ke now. Will you stand together míma with me aŋlɔ as we be worship the akpɔ Lord o together? eye míadzi ha na Aƒetɔ eye míakafu Aƒetɔa ƒe ŋkɔ ɖo dzu. Come on, put your hands together and let's sing Amazing Grace. Who breaks the power of sin and darkness? Whose love is mighty and so much stronger? The King of glory, the King above all kings. Who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder? The King of glory, the King above all kings. Come on, let's shout it out. This is amazing grace. This is unfailing love. sing for all that you've done for me. Come on, let's give the Lord praise. This is His amazing grace that has set us free. So I will build my life upon Jesus. Come on, sing worthy. Worthy of every song we could ever sing. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. We live for you. Sing the mighty name of Jesus. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you. Come on, sing holy, holy. There is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Oh. Sing worthy. Worthy of Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you. Sing holy, holy. There is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. I will build, and I will build my life upon your love. It is a firm foundation, and I will put my trust in you alone. And I will not be shaken. And I will build my life upon your love. It is a firm foundation, and I will put my trust in you alone, and I will not be shaken. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, sing of the goodness of God. Come on, let's lift our voice. All my life. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good with every breath, with every breath that I am able. I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good with every breath, with every breath that I am able. I will sing of the goodness of God. Sing it again. And all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good with every breath, with every breath that I am able. I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me, yes it is. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Oh, your goodness is running after, it's running after me. Yes, it is. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running out. Oh, your goodness, your goodness is running after, it's running after me. Oh, see that out. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Oh, all my life you have been faithful. Come on, will you sing that with your heart? And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I've seen of your goodness. I've seen of your goodness. As I sing of your goodness, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. You will sing of the goodness of the Lord all the days of our lives in Jesus' name. Your amen is low. I need another global amen. They have not heard your voice in America. Great. Everybody shout wonders without numbers. You may not have known that arithmetic in your life, it shall be fulfilled. God will do wonders without numbers. You can have your seat. And while I was making my introduction, I left out our amiable leaders from the South South. They are all here with us. Is that the much you can clap for them? McLaurin Ibereuche from Bayelsa State. You are welcome, sir. We have Pastor Emmanuel Amazing Pastor from Akwa Ibom State and his Emmanuel. wife. Mama, you are welcome. Kpakple We also esrɔ̃a have, miawoe zɔ. Pastor Blanson Dundio kpakple srɔ̃a le mía dome. Pastor Andrew Sadi kpakple tsrɔ̃a esrɔ̃a hã ele mía dome. Eye nenema miaƒo asi kpe ɖe aƒetɔe ma. Pastor NDC Damini, Da, Daminabɔ hã kple esrɔ̃a nyɔnu le mía dome. Amegã miawoe zɔ kple amegã pastor bubutɔ mamlɛawo eye amegã bubu, bubutɔ Otsimi Oniabɔ be fiaɖuƒea me la, miawoe zɔ va mía dome. Nyanyuikaka la, Peter, miawoe zɔ. Pastor Samuel, Orijesu, miawo hã miawoe zɔ. Eye ne mímeyɔ miaƒe ŋkɔ o la, Aƒetɔ ado dzesi mi afi sia afi ke mile. Eye míele míeva na ŋkunuxɔxɔ. Ame sia ame negblɔ bena míeva teƒe sia na ŋkuxɔxɔ eye mída akpe na Aƒetɔ ne ɣeyiɣi sia eye Mawu tsɔ mɔnukpɔkpɔ tɔxɛ na sia na mí míanɔ teƒe sia eye eƒe wuiasiɖekɛ blaatɔ̃ enye sia eye mía nyanyuikaka la va anyigba sia dzi eye amegã miawoe zɔ. Kakafu ne Aƒetɔ. Enye mekpɔ wui nu vɔ. Mebe kakafu na Aƒetɔ. Eye ne nèxlẽ ame adre la, ne nèxlẽ enyilia la, esia nye gɔmedzedze. Eye egbe be ŋkekea dzi la, le wò agbe me la, gɔmedzedze yeye na wò. Le wò aƒeme la, wò dɔwɔwɔ me la, gɔmedzedze yeye na wò. Eye to le na Togo dua katã la, gɔmedzedze yeye na mi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Esiae nye yayra na Saba be dukɔa, Togo dukɔa, eye míla xlẽ nukunu manyagblɔwo eye ɖe miate ŋu aƒo asi kpe eye míakpe nyanyuikaka la, pasɔ, nufialagã, eƒoe kumoyi. Nenema miaƒo asi kpe na eyama mahã. Mina be dukɔ si ke ye dzidzɔtɔwo negblɔ be amen. Wetrɔ ya na nane da adze gɔme. Nu si ke mi maŋlɔ be akpɔ o, gɔmedzedze yeye le agbe sia agbe me le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Abe ale si ke míaƒe dukɔ pasɔ gblɔe ene eye wogblɔ gblɔ bena nukunu manyaxlẽwo ava eme la, eye nukunu dzɔatsuwo la ava asu ame sia ame si le teƒe sia le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Eye míexlẽa nu ɖeka, eve, etɔ̃ eye wu esia la míayi ɖe dukɔwo si ke wole mía kpɔm le dzodzi didiƒe mɔ. mɔkpɔnuwo dzi la le dukɔ sia dukɔ si ke le Nigeria, le Afrika, le Amerika, le teƒe sia teƒe la, nukunu, nukunu, nukunu adzi ɖe edzi. Eye wetrɔ ya la, si ke nye gɔmedzedzea la, medze mawɔ ɖeka kpli mi. Eye wetrɔ ya la, va gbe sia gbe eye le ŋkeke sia ŋkeke eye ame sia ame si ke nye xɔlɔ̃ o kplɔe va teƒe sia le teƒe sia teƒe la Mawu la awɔ dzutoƒo nane le dzinu ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu aɖɔli yayra kɔ ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe dzi le Yesu ƒe ŋkɔ. Mina míado gbe ɖa, Fofo. Le Yesu ƒe ŋkɔ sese ma dzi míebia be ɖe wò ŋusẽ kple ame si ke nènye fia ame sia ame. Wò Mawu yi ke xɔna na ame, ɖena ame, yɔa dɔ, toa kame. Aƒetɔ medo gbe ɖa be ame sia ame, ame aɖeke ŋutɔ mado go le eme o. Míaxɔ nukunuwo tso gbɔwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eƒe ya anye nukunu be ƒe, anye dzesiwo be ƒe, anye ƒe yi ke me Mawu aka asi mí. Dze egɔme wò fiẽ sia na ame sia ame le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mɔga míeda akpe na wò be eva me vɔ. Tsɔ ɖaseɖiɖi de nume na ame sia ame. Le Yesu ƒe ŋkɔa dzi ye míedo gbe ɖa le. Mawu yra wò nɔvi bɔbɔ nɔ anyi faa. Míagbɔ va Yesaya ƒe agbalẽ ta blaeve-vɔ-ɖekɛ, Yesaya ta gbãtɔ kpukpui wuienyilia ebe mi va. Yehowa be nenye be ele tsakatsaka me enuwo tɔtɔ na o, enuwo megale teƒe tututu le agbewo me o. Mawu be ɖe yenya nu yiwo me tom nèle. Ebe yenya nu yi ke le dzɔdzɔm ɖe dziwò. Yedi be yeakpe ɖe ŋutiwò be gamea ya, gaƒoƒoe ya be míawɔ nu ka? Mía katã míadrɔ̃ ʋɔnu ɖe du. Ebe miva ne mía adrɔ̃ ʋɔnu ɖe du Mawu Ŋusẽkatãtɔ la, Mawu gã ma yi ke le dziƒo, yi ke tɔe nye ŋusẽ wo katã la. Ele yɔ wò be va, na ne míadrɔ̃ ʋɔnu. Nyemenya nu si katã Mawu Ŋusẽkatãtɔ la be miva míadrɔ̃ ʋɔnu ɖe dziwò o. Medi be ma aɖe egɔme na mi ne ma miase gɔme nyuie ɖe. Mawu be ɖe nya nyee wɔ wò. Mewɔ wò be nànɔ agbe, menye be nàku o. Mewɔ wò be na aɖi míawo, nàɖi mí. Eya ta yi edzi gblɔ be yeawɔ amegbetɔ. Esi ke yewɔ amegbetɔa, amegbetɔ ɖe sia ɖe, ŋutsuwo, nyɔnuwo, woanɔ abe eye ene. Elabe dziƒoa dɔléle mele o. Eya ta amegbetɔ hã yewowɔea, dɔléle meɖoa nu eƒe agbe me o. Dziƒo la, nukaka kple vevesese meli o. Nenema pɛpɛpɛ wòwɔ amegbetɔ hãe ma, be le anyigba dzi hã wòanɔ abe míawo ke ene, anyigba dzi nanɔ abe dziƒo ƒe akpa ɖeka ene. Eye edzi gblɔ be, Dɔléle kaka ɖe anyigba dzie. Mikpɔ fukpekpewo le afi sia afia. Mawu le yɔwòm azɔ be ɖe nɔvinye va, vinye va, nye nuwɔwɔ va, nuka dim nèle? Va magblɔ nu si ke dzi mele na na mia dometɔ ɖe sia ɖe le anyigba dzi. Mexɔe se be fiẽsi ya ne va Mawu gbɔ, ebe Aƒetɔ kpɔm ɖa, kpɔ nu yi me tom nèle ɖa. Ɖe eyae nye wò lɔlɔ̃nua? Ao ɖe. Mawu, dɔlélea menye wò lɔlɔ̃nu nam o ɖe. Eye tsakatsaka yi me tom melea, metsɔ gbɔwò. Be ame aɖe anɔ susu ɖem be ɖe, ɖe madzo wu ɖokuinyea? Mawu be ɖe yemeɖo nenema o. Yeɖo be nàkpɔ dzidzɔ. Haleluya. Yeɖo be nàkpɔ xɔxɔ. Zã ya nètrɔ Ɖe Mawu ya ŋutia, Mawu ya yi ke le yɔ be va míadrɔ̃ ʋɔnu ɖa ebe ɖe nenye be miaƒe nu vɔ̃wo woɖa biã abe nu ka aɖabɛ ene hã yeana be woafu abe alẽfu ene. Zã ya Mawu la le tsi na wò keŋkeŋ eye aɖe awu yibɔ ma, awu ƒoɖiƒoɖi ma, nu ma yi ke wɔe be efɔ bubu le tsiwò. Aƒetɔ be le fiẽ sia, nenye be wò nu vɔ̃wo woga biã abe nyagadzi ene hã, ebe ɖe ne egabiã le gbegbe be ne amewo le kpɔ ne wotsa aɖi hã nyea, maɖe ɖa o. Wozã javel, maɖe ɖa o. Wozã anyigba dzi ƒe aɖiwo katakakaka, wowɔ kekeke mate ŋu aɖe ɖa hã o la, hebe yea, ne eva yi gbɔa, yeaɖe, yeaɖe leke ƒe ekpɔtsɔtsɔa tso, elabe Mawu Ŋusẽkatãtɔa ya yi gbɔa, wote ŋu wɔa nuwo katã. Haleluya! Aɖe fɔ bubuwo katã tso, aɖe tsakatsakawo kple nu yiwo katã ye le tewò ɖa be alo tutuwò be nàve ade ka ve nàkua, Mawu la xɔ nɔ zã ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye edzi gblɔ be, nenye be wobiã, wobiã be aɖabɛ, aɖabɛ ene hã, Mawu Ŋusẽkatãtɔ la be ɖe, ne àte ŋu va ko, nye, nyatia ya, eya nye kpekpe be nyatsi ebe va, ebe ɖe afɔ nàva, ebɔbɔ nɔ anyi ɖi. Ame aɖe hã tɔ te ɖe afi bubu, ebe va, va azɔ. Ke ase gɔme be menye be ne ma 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 manɔ anyi ɖe dɔléle nya gbɔ ao, me nenema ye o. Ema magbate ŋu tsɔ dɔlélea yi aƒeme zã ya mo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Be be ɛ afi fam ye le ya, ya gakpɔtɔ nɔ avi fafa dzi. Mawu be ao la. Ebe ɖe va la ne yeatutu aɖatsia me na wò, yeatutu vevesesewo, nuxaxawo, nu yiwo katã nye vevesese me tom nèlea, ebe va. Eye Aƒetɔ la be, Ne va. Mawu ya le afi kemɛ, wò hã le afi kemɛ ɖaa. Ebe va. Mate nɔ anyi abe ye gbanɔ ɖe ao. Ebe va. Edɔ Yesu. Minya nu ke Yesu gblɔa? Yesu va. Ne Yesu kpɔtɔ tsi dziƒodua mea, anye ne mi makpɔe o ɖe. Anye ne mava miakpɔ o. Vɔ Yesu ɖe afɔ. Eɖe afɔ va. Eva be yeaxɔ na mí, yeaɖe wò ta. Tawòe wòva ɖo. Gblɔ nam be amen le radioa gbɔ. Nu vɔ̃wo ta, ɖe wò dɔlélewo ta, ɖe wò vevesesewo ta, nukpe yi ke me nèle la ɖe, ye ta Yesu ava ɖo. Ebe va míadrɔ̃ ʋɔnu. Mate ŋu aɖe nukpewawo tso zã ya me. Mate ŋu aɖe evlododo yiwo katã me, nukpe yiwo katã me nèle ya, maɖe wo katã dzo. Ebe ke wò ya, ele be nàwɔ nane. Nu ka wòle be nàwɔ? Ebe mele lala o. Va, wò agbe va ko. Ebe na míadrɔ̃ ʋɔnu. Am, ema enye Mawu va le kpekpe wɔm na amegbetɔwo be Miva gbɔnye. Ne va, ne va gbɔnye la, nu si ta ema kple keme le dzɔ ɖe dziwòa ase gɔme. Nenye be e, míedo gbe ɖa vɔ, nenye be meɖe egɔme na wò vɔa, ne meɖe wò nɔnɔmea fia wò vɔa, hafi míadzo le teƒe ya zã ya mea, Mawu ahe tɔtrɔ va agbewo me. Mebe ɖe Aƒetɔ la aɖe nu vɔ̃ kple fɔ bubuwo katã ɖa le míaƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye dzi ebe woafu abe nuka ɖetifu ene, woafu abe ɖetifu ene. Egɔme nye be ɖiƒoƒo aɖeke ŋutɔ maganɔ agbe me tso zã ya me dzi o. Gblɔ na radio gbɔ be amen. Mebe ɖe ɖiƒoƒo aɖeke magalé ɖe ŋuti o elabena eva Ne va Yesu gbɔa, ye a Yesu hã ɖe nuwo gɔme na wò be yetsɔ ɖoŋtsi va na wòa, eɖe fia be xaxawoa kpɔ ɖoŋtsi. Mebe nye xaxawoa ɖoŋtsi la va na wo. Nuvɔ be nya evɔ. Dɔléle be nya kpa. Gblɔe, gblɔe mase. Gblɔ bena ɖe tsakatsaka be nya evɔ. Xaxa yiwo katã me tom melea, wowɔ nuka hã? Wovɔ. Eye a, ne egblɔ be nu tsi kɔ na mo la, nu tsi kɔ, Aƒetɔ la aɖe nu tsi kɔ na mo ɖa le eme o. Anɔ ŋusẽ yeye, Ana atrɔ gbugbɔwɔ yeye eye ɖeɖe age ɖe wò agbe me zã ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Zã ya ƒe mawunya yi ke miasea ye nye kpekpe gã la tso nukunu Mawu gã la gbɔ. Kpekpe gã la tso nukunu Mawu la gbɔ. Nua me tɔ ye matsɔ fia mi. Nu gbãtɔ ye nye nɔnɔmea. Nɔnɔme ka me míele fifia o? Fi ka nèle fifia o? Ne yi dɔkita gbɔ, ne be ao dɔkita ye dɔkita ye me lãme le gblẽm la, dɔkita medza tsi te kɔa atsɔ atike kui be xɔnu xɔnu makpɔ xɔnu makpɔ ao. Ela dzi be yeakpɔ be nɔnɔme ka me nèle o, edɔ ka lém nèle o, leke nua le ɖo o. Egbɔna nya me ku ge kple wò akpɔ wò nɔnɔmea ta hafi wòaŋlɔ atike na wòa akpɔ nɔnɔmea. Nu velia, yɔyɔa. Yɔ, gbã, míaƒe nɔnɔme. Evelia, yɔyɔ si wotsɔ le mía yɔm be ɖe ɖe dzi mele dzɔma be Aƒetɔ la va be ele kpewòmea, ele ʋɔtrua ƒom eye Aƒetɔ ŋutɔ va, Mawu ŋutɔ va. Meke nya mi tsã hafi ne míɔ míava anye be xaxa ye ma ɖe. Mawu ya le mía yɔm xo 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 xo. Meka nɔnɔme ke me nèle o, ele yɔwòm. Eye nu tɔ̃lia yi míakpɔa ye nye tɔtrɔ kple ɖe Mawu ŋuti kpakple dɔyɔyɔ. Nu sia nu yi ke hiã be Mawu naka asi, nu sia nu yi ke hiã tɔtrɔ, nu sia nu yi ke hiã na ɖɔɖɔɖo le wò agbe me la, Aƒetɔ la wɔe zã ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpa gbãtɔa míatsɔe ye nye amegbetɔ ƒe nɔnɔme yi gbegblẽ yi ke me wole le xexea me. Nɔnɔme yi ke me míele fifia ya tso eyime ke Adam kple Hawa woge dze nu vɔ̃ me la, wokplɔ keke blibo la katã kple wo megbeviwo katã tsɔ da ɖe nɔnɔme dziŋɔ ya me. Mikpɔ ɖa, mikpɔ ale ke míele fukpekpe ƒe nɔnɔme kple gbegblẽ kple Mawu mavɔmavɔ ƒe nɔnɔme ɖa. Eye avelia anye amenuveve ƒe ya ƒe yɔyɔ. Mawu le mía yɔm kple amenuveve. Medi be míaku tsi míaƒe nu vɔ̃ me o. Míaƒe nu vɔ̃wo wɔe be míeva ge dze nu vɔ̃ ƒe vudo gã ma me. Eye ebe wo katã wɔ nu vɔ̃ eye Mawu ŋuti kɔkɔea bu do eye wɔe be míetsi vudoa me le ɖua ya le ƒo dablibe le ƒo dagbadagba míagã míanɔ agbea nu vɔ̃ be vudoa mea nenema míele ema vɔ Biblia be ame sia ame yi ke axɔ eya ma dzi sea me zã ya me ale ɖo to ma ebe ame sia ame si ke axɔ eya ma dzi se la matsrɔ̃ o ke boŋ akpɔ agbe mavɔ, akpɔ agbe mavɔ. Agbe mavɔ ma la su asiwò zã ya me. Eya ta akpa velia, yɔyɔ amenuvevetɔe be míava nukunu Mawu la gbɔ. Yɔyɔ nukunutɔe be va amenuveve Mawu la gbɔ eye ame sia ame ate ŋu ava elabena nukunuwo li, yi xexlẽme mele nuwo o. Nukunuwo li, wosɔ gbɔ ale gbegbe be ame sia ame ate ŋu akpɔ etɔ sinu le eme. Mawu ƒe mlekpɔkpɔa ekeke. O akpe ne Mawu be Yohane gbɔna. Mele kpɔ be egbɔna dzidzɔ maxɔ ge le zã ya me ne va Aƒetɔ la gbɔ eye ave nuwo eye nukunuwo atsɔ le wò agbe me. Ta nu eveli, etɔ̃lia míakpɔa ye nye dzimetɔtrɔ kpakple dɔyɔyɔ si ke míaxɔ tso mía Ɖela gbɔ. Eɖe fia be míaƒe ŋutilã lãme le gblẽ, míaƒe ŋutilã dze dɔ eye ehiã na Mawu be asi kaka. Ehiã be míkpɔea ye wɔe be amegbetɔ be susu atsaka ye be tsaƒetsaƒewo hee, ye be abɔ, ye be ali kple tɔwo hee, enuwo katã wotsaka. Ta gbã míhiã na tɔtrɔ ɖe Mawu ŋuti eye Mawu la da gbe le mía ŋuti eye miakpɔ be gbɔgbɔ vɔ̃wo gaɖo mewoa, wokpasana amegbetɔwo do. Ele kɔ abe amea aɖa wò la ƒu gbe nene. Zã ya mea Mawu la na nàvo. Susuwò, wò ameti bliboa katã, tsaƒetsaƒewo kpakple kpeƒekpeƒewo katã, mate ŋu anɔ anyi o, mate ŋu mlɔ anyi hã o. Leke nawɔ ɖo azɔ? Zã ya Aƒetɔ la la ɖe kakamɔ katã ɖa le agbo me keŋkeŋkeŋ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ta míabe luʋɔwo, gbɔgbɔwo kple luʋɔ katã hiã na tɔtrɔ. Mawu ɖo la, Mawu, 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 Mawu ɖo la kasi mí. Nɔvi, gaɖo mɔa anɔ anyi ɖeka ɖatsi anɔ lolo le mo na o. Manya nu, ma, ma, manya nu yi ta ye hã o. Gaɖo mɔa le tsakatsaka me. Eye gaɖo mɔa ne abe o, madzo, ma, ma, madzo dre kame vi ɖe, madre kame vi ɖe, ewɔ kakakaka, eglo, egaɖo me fi ke kɔ avɔ ame tsia katã a, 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 atsi zizi me. Luʋɔ hã le dɔ lém ema. Eyɔ katã Aƒetɔ la aɖe wo tso ɖekaɖeka zã ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ana be wò gbɔgbɔ, wò luʋɔ kple wò ametsi bliboa katã, wò gbɔgbɔ yi ke etsaka le mewò, gaɖo mewòa, e, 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 abe e, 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 ele kɔ be nane, nane le le lãme na wò, ye le kpatsɛ ɖe dziwò, ye le ziwò ɖe to, ye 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 ɖo na nua na wò, ye dɔ na wò yina. Vɔ nenye be wò gbɔgbɔ ele kɔ abe nane le zi ɖe toa, eye nane yiwo nènya hã ne va ɖo edzia, nàŋlɔ be nuwo kekekekeke eye eɖe eɖe ele kɔ abe gbɔgbɔ hã ele dɔ lém ema. Zã ya me Aƒetɔ la kasi wò gbɔgbɔ hã ŋuti le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ema la nye ametsi bliboa katã, luʋɔ, gbɔgbɔ kple ŋutilã katã akpɔ tɔtrɔ. Zã ya me hafi nàdzo le hadzia gbɔa, tɔtrɔ ɖe la ge ɖe wò agbe me. Tɔtrɔ ɖe la ge ɖe wò agbe me. Eye nu sia nu yi ke tsakatsaka, numɔ katã nàɖe asiwò da ɖe Aƒetɔa gbɔ. Zã ya ye tɔtrɔ gã aɖe gegege ɖe wò agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Oo, tɔtrɔ ŋutikɔkɔetɔe kpakple ale si ke Mawu le asi ka ge mí míakpɔ tɔtrɔ blibo. Míava akpa gbãtɔa dzi yi ke nye nɔnɔme yi ke mee amegbetɔ ƒomea katã le le nublanui kpakple vlodoame me. E, míase gɔme be Mawu mewɔ mí Eyi ke Mawu wɔ mí le gɔmedzedzea me la, malea wòwɔ mí o. Menya lekeae mía Mawu awɔ míe ya o. Menya lekeae míaƒe Mawu aɖo míe ya o. Vɔ miakpɔ be míva ke ɖe xexe aɖe me yi ke me dɔléle, nuvɔ̃ kple tɔ le. Fika numɔ katã tso va? Ele be míagogo Biblia ne míase gɔme. Menya lekeae Mawu ɖo mí va xexea me o. yi ke keke me va ɖɔ kpakple nu vɔ̃. Nu vɔ̃ le anyigba dzi hafi míɔ míeva. Etɔsisiwo le anyigba dzi fi míeva eye yi ke míɔ míeva loko míva ge dze toa me. Ge dze eɖiƒoƒowo, enu vlo, nu vɔ̃ɖiwo katã. Loko numɔ wole mí blibaa. Wokɔ ɖe mía ŋuti, gbã ɖe mía ŋuti kekekeke. Nɔ míaƒe nɔnɔmea ye ma. Ye wɔe be nu yiwo wɔm míele fifia míele ewɔm. Psalmoŋlɔla gblɔ be, Nu vɔ̃ nye danye fɔ nye fu ɖo, eye vodada mee danye fɔ, ebe vodada mee danye dzim le. Nu vɔ̃ mee wofɔ ebe fu ɖo, nu vɔ̃ mee wodzi le. Eya ta yi wòle tsitsim hã, enɔ agbe nɔm le nu vɔ̃a me. Nenemae nu vɔ̃a dze egɔmee ma. Yesaya ƒe agbalẽ, ta gbãtɔ kpekpe enelia. Yesaya ƒe agbalẽ, ta gbãtɔ kpekpe enelia. Ebe baba, baba na anyigbadzinɔlawo dukɔ si dzi fɔɖiɖi li kɔ ɖo. Ebe dukɔ si ke le agbe nɔm le nu vɔ̃ me eye dzi gblɔ bena vi gbegblẽwo ekpe ya ne avu edzi via na avuvi wluiwluiwo la woa e, avu ko dzi ge wohã gbɔna anɔ nu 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 nyɔnuwo wɔm anɔ nu wɔm anɔ wòwòm abe avu ke ene ta avuwo nɔ ŋutɔ ewona avuviwo hã anɔ wòwòm kpasawo do nenemae Mawu gblɔ bena ebe evi dukɔ siwo dzi alo ebe vodalawo ƒe viwo vi gbegblẽwo ɖe fia be wo dzilawo Adam kple Xawa wo hã wonye nuvɔ̃wɔla woge dze nuvɔ̃ me wotrɔ zu ame yiwo gblẽ le Mawu ƒe ŋkume. Yi wɔe be amegbetɔ ɖe sia ɖe ƒe nɔnɔme gblẽ. Mi gblẽ kekekeke eye ame nyui aɖeke menɔ anyi kpɔ o. Amegbetɔ katã wɔna nu vlo. Mía katã míabe míaƒe nyagbɔgblɔa nye nyagbɔgblɔ baɖabaɖawo. Amegbetɔ ƒe dzɔdzɔmee ya. Nu vɔ̃ míaɖe gɔme ko be nye Satana ƒe dzɔdzɔme le amegbetɔ me. Eye míva keke ya me, nu ka míva kpɔ le kekea me o? Míva do go gbegblẽ, míva do go ɖiƒoƒo, míva do go agbe vlo, ye nu mawo katã ge ɖe míaƒe dẽ, míaƒe nuwɔna, míaƒe agbenɔnɔ me. Ebe, o, edukɔ, ebe vi gbegblẽwo, ebe wo, ame ame siwo wɔa enu gbegblẽwo, menye be míva trɔ zu nu gbegblẽ ɖeɖe ko lo, míva trɔ zu nu gbegblẽ fialawo, míawoe nɔ fia nu gbegblẽwo ameawo. Eye eye ale yi ke ɖeviawo le kpɔ wo tɔ wonɔ, wometrɔ dzime o, womedze si Yesua o, eye agbe hã metrɔ na wo oa, woatɔ kple wo nɔ be nuƒoƒoƒo, le yi woƒona nuƒoƒoa, nuƒoƒo baɖabaɖa, enya, enya, enya tramawo katã. Ema ke le, le nu me na ɖeviawo. Agbe mae ge ɖe ɖeviawo me. Agbenɔnɔ ma eƒã ɖe ɖeviawo me zi ɖeka. Enu yiwo ye ame tsitsiawo, amegãɖeɖiawo nɔ wɔwɔm la, ye ke ɖeviawo asrɔ̃ le wɔwɔm. Ta ame sia ame, amegbetɔ ɖe sia ɖe, agbe yae míenɔna eya, nu yae míeɖena fiana eya, elabena nu vɔ̃ ƒe dzɔdzɔmea ele kaka míaƒe dzi me ke. Biblia yi dzi gblɔ be, Wogblẽ Yehowa ɖi, wogblẽ Yehowa ɖi. Ne amea le Mawu gbɔa, mate ŋu agblẽ Mawu da ɖi o. Ebe ne ame aɖe le Kristo me la, etrɔ zu nuwɔna yeye, nu kokotɔ nu va yi, kpɔ ɖa nuwo katã trɔ zu yeye. Ta ame sia ame yi ke trɔ zu ame gbegblẽ la, eɖe fia be ame ma egblẽ Mawu da ɖi. Ame sia ame yi ke le nu vɔ̃ wɔm la, Mawu ya ame nyui wònye. Mawu mewɔa nu baɖa o. Azɔ Biblia gblɔ be, o, agblɔ be, ɛɛ, be agbe azɔ Biblia le mía si. Ɛɛ, menye Biblia nɔ asinye be nya ye o. Míele gblɔ, ɛ, ɛ, nu ka mígblẽ Mawu ɖi kpakple ede, ede ƒe nya gblɔm míele. Keke le mía si o, agbenɔnɔ ke le mía me o. Eɖanye ame ɖeviwo, amegãɖeɖiwo, eɖadea tsɔtsi o, meɖadea tsɔtsi o, eɖayina haya ɖeke me, menye haya ɖeke me o, agbe baɖa nɔnɔ yɔ katã ege ɖe mía me. Eye nakpɔ ame aɖe le wɔ dɔ le dɔ ɖe dɔwɔƒe ɖe eye afi ga ɖe eye ne wobia be ɖe nu ka ta wɔ ɖeke hã elabe wo be eya medze fia hã be akɔta me eye wòatsɔ game atsɔ de gome vɔa ne woyɔ be bia be ŋkɔa ela yɔ Kristotɔ ƒe ŋkɔ eɖe fia xoxo be nu vɔ̃ le dzi me nɛ nu vɔ̃ le eƒe agbe me eye eya menye tsɔtsi ƒe nya gblɔm míele o dzɔdzɔmea ye agbenɔnɔa ye nu vɔ̃a ye gbegblẽ ma ye yi ke le amegbetɔ ƒe dzi me ye eya ta Aƒetɔ le gbɔgblɔm be eya amegbetɔ ƒe nya eya amegbetɔ nu ya le amegbetɔ ƒomea tsrɔ̃m eya eya le mía kplɔm le dzomavɔ me yi me vɔ ne eva eya ŋutɔ ahe tɔtrɔ va agbewo me. Mawu atrɔ wò nɔnɔme, atrɔ wò ŋutinya, agbewò la klẽ anɔ ploploplwo gblɔ na be amen. Eye nu baɖabaɖa yiwo katã nèsrɔ̃ le wɔ ma, Aƒetɔ la klɔ katã ɖa, atutu wo katã le ŋutiwò. Ebe, ebena elabena womede bobo Israel ƒe kɔkɔetɔ la ŋu o, ke wotrɔ megbe dee. Ebe ne le nu vɔ̃ wɔm, eɖanye viwo, eɖanye gãwo, eɖanye ekɔa me miɔnɛ le o, dukɔa me katã le wɔe le o, eɖanye ewɔnɛ gaglãgbe o, ewɔnɛ le bebeme o. Ebe ɖe amewo katã, wo katã wogblẽ, wo katã wogblẽ, ebe wo katã nye nu vɔ̃ wɔla eye wonye nu vɔ̃ wɔla ebena woawoe le dɔmedzoe dom na Israel ƒe ame kɔkɔetɔ la nu. Gake Mawu nye nublanuikpɔla eye wogakpɔtɔ be vaa. Menya be enye ame gbegblẽ gake vaa. Menya be enye vi gblẽkuwo gake vaa. Menye nublanuikpɔ, nublanuikpɔla. Menye be fɔbubu le dziwò o, gake nyemedi be nàtsrɔ̃ o. Nyemedi be nànɔ edzi nenema kakaka yi ɖe tsɔtsrɔ̃ me o, matrɔ wò nɔnɔme. Ebe ɖe, ebe wote ɖe megbe, wote megbe, wotrɔ megbe, wotrɔ megbe dee. Emɔ vovovowo li ya ame geɖewo dea megbe tsona Mawu gbɔ. Wogena ɖe eʋe me ye womegakpɔna, womeganya ale yi ke yewoawɔ ado go le eme o. Eye susu meganɔna wo si nyuie be ɖe fi míele ya, a gbegblẽ me míege dze loo, míege dze eʋe me loo, alo womenya be ɖe eʋee ma le ŋkɔ nam, ne mege dze emea maku o loo. Eye wole woƒe mɔwo dzi le tso aseye, le kpɔ dzidzɔ, le ɖu woe va se ɖe esime ke wova gena dze gbegblẽ me. Gake zã ya mea, xɔxɔ le va na o. Ebe kpekpe wuiadea, kpekpe wuiadea, ele na mi le nya kpekpe wuiadea me bena, ebe milé tsi, mikɔ mia ɖokui nu. Ebe ɖe mile tsi la, mi ame aɖewo gblɔna be, ebe mava e, enye ya, nye ŋutɔ meva. Kpekpe wuiadea la, ebe ɖe hafi wòayi dzi kpekpe wuienyia, ebe ne gbɔna ɖe, ebe ɖe e, wobe efia nɔ Yosef yɔm, enɔ gaxɔ me lo, Biblia be eɖɔli yeƒe awuwo hafi ayi fia gbɔ. Ta wò hã ne ègbɔna Mawua gbɔa, ebe ègbɔna fiawo dzi fia ƒe fiasa me. Ègbɔna aƒetɔ dzi aƒetɔ ƒe fiasa me. Ebe mile tsi, mikɔ mia ɖokui ŋu, miɖe miaƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔwo ɖa le ŋkunye me, midzudzɔ nu baɖa wɔwɔ, midzudzɔ nu baɖa wɔwɔ. Eye menye be ava tɔ te ɖe Mawu ŋkume, Mawu, wòe be mava, meva ɖo, nye ya, ɛ, Mawu meva ɖo, ao la, me, ebe eva, gake ne gbɔna, Mawu be nyawoe ɖo, menye yɔ be ne eva matsɔ nu vɔ̃ ke o, Mawu nu nyui le agbewò me, eye nu baɖabaɖa yiwo katã nèwɔna tsã, mègalɔ wo va kɔ ɖe gbɔnye le afi ya o. Vɔ ne gbɔna ɖe, le tsi egbea, eye miakɔ mia ɖokui ŋu, ebena Miɖe nu vɔ̃ɖi wɔwɔ ɖa le ŋkunye me, midzudzɔ nu baɖa wɔwɔ. Mate kpɔtɔ anɔ nu baɖabaɖa wɔwɔ dzi, nu baɖabaɖa, nu baɖa, nu gbegblẽ wɔwɔ dzi. Abe Mawu meva, meva, meva le Mawu tsɔna nu vɔ̃ kena, mlanyikplɔla nènye. Me nenema ye o. Kpekpe wuiadrea, ebe ne ɖe misrɔ̃ nu nyui wɔwɔ. Miɖe asi le nu baɖawo ŋuti. Misrɔ̃ nu nyui wɔwɔ. Miɖe asi nuƒoƒo baɖabaɖawo da ɖi eye miasrɔ̃ nuƒoƒo nyuiwo eye alakpadada kple agbe vlo yiwo katã ye minɔna tsã, miaɖe asi le wo ŋuti. Ebe misrɔ̃ nu nyui wɔwɔ, midzi dzɔdzɔenyenye yome mɔ, miɖɔ ame siwo te ɖe anyi la ɖe la ɖo eye miaʋli tsyɔ̃eviwo ta. Kpekpe wuienyi gblɔ be, Miva ne míakpɔ mía dome nyawo gbɔ. Ne míaƒe nu vɔ̃wo biã abe nyagadzi ene hã, woabu woafu abe sino ene. Ne woɖabiã abe wo ne wobiã abe nyagadzi ene hã, woazu abe alẽfu ene. Romatɔ ƒe agbalẽ ta gbãtɔ, Romatɔ ƒe agbalẽ ta gbãtɔ, kpekpe vɔvɔ enyilia, Romatɔ ƒe agbalẽ ta gbãtɔ, kpekpe blavevɔ enyilia, ebena esi kpekpe vɔvɔ nyilia, ebe gawu la, esi womesusui be yewohiã be yewoalé sidzedze Mawu me ɖe asi o ta, wodzi be yeava Mawua gbɔ. Gake Mawu be nu ke le asi na wò, nu ma madzi afa kaka be nu ma ya da asi da ɖi. Etrɔ̃ be awu ma nèdona, ɖe tsɔ da ɖi. Sekte ma yi ke be awu nɔ le asiwò le ŋgɔmea, ɖe tsɔ da ɖi. Eye abe Mawu, ne maɖe asi nu mɔ katã nu hafi atrɔ dzimea, Mawu, ɖewohĩ nye mate ŋu ava kaba o lo. Mawu, eɖe fia be mekpɔ sɔgbɔ o. Alo medo gbe ɖa be wò ya manɔ abe ame mawo ene o. Mawu neyra wò le zã ya me. Vɔ ma, Biblia bena, ame yawoa, ame yawoa, ebe ɖe gawu la, esi wosusui be yewomehiã Mawu la, Mawu ɖe asi le woƒe susu nu na bometsitsi. Ekpe na ame aɖe woɖe asi le eŋuti. Ele mɔ baɖa, mɔ, mɔ, tsɔtsrɔ̃ mɔ ma be, ɖe asi le nu ma ŋuti la, tsɔ ya tsɔ da ɖi la, tsɔ nu ma ƒu gbe la. Amea be gbeɖe, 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 megbe, megbe, nyemawɔe o. Nyemaɖe asi o ye wokpɔtɔ le edzi le woƒe tame sesẽa dzia, medo gbe ɖa be wò ya eya madzɔ ɖe dziwò o. Be Mawu mana be nye ya matra mɔ o la, eye Mawu maɖe asi hã le mía ŋuti o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ebe Mawu ɖe asi le woƒe susuwo nu na bometsitsi be woawɔ nu si ke mele be woawɔ o. Kpekpe blatɔ̃ vɔ velia, blatɔ̃ vɔ velia be togbɔ be wonya nu le Mawu ƒe sedede dzɔdzɔe la nu be ame siwo wɔa nene nu siawo tɔgbi wodze na ku hã la, Womeyia nu siawo wɔwɔ dzi ɖeɖe ko o ɖo, ke boŋ wodaa asi, wodana asi ɖe ame siwo wɔnɛ la hã dzi. Ame aɖewo ya, xɔlɔ̃ yi ke wodzea ye nye ame yiwo gbana ʋɔ na amewo ye be xɔlɔ̃ ko wodzena. Nye ame aɖewo mi lea, ahanumunɔwo ƒe ha ko mi dena, ame yiwo amu ha kaka ge dze gɔta me ye be ha yewo dona. Ame aɖewo xɔlɔ̃ yiwo dzena ye nye ame yiwo wɔ anɔ agbe baɖabaɖa, wò ya manɔ nenema o. Ebe ɖe ame siwo togbɔ be wonya Mawu ƒe sedede dzɔdzɔe la la nu be ame siwo wɔa nenem siawo tɔgbi la dzena ku hã, wogadena amewo dzi, wodena, wodana asi ɖe nu si ke ameawo wɔna la dzi. Nyabiase nye be, ɖe mɔkpɔkpɔ ɖe galia le wo wɔyɔ katã vɔ ɖe? Mɔnu ɖe galia? Mɔnu aɖe galia? Ɛ̃, kɔkɔ li na ame sia ame. Gblɔ na be amen. Akpa velia ne mawunya ye nye amenuveve ƒe yɔyɔ be miva nukunu Mawu la gbɔ. Nukunu gãgãwo. Ekpɔe Mawua? Kpɔ Saulo ɖa. Ame ma yi ke Saulo, Saul, yi ke wɔna nu ka gblɔa busunya dona vlo Kristoa, eke Kristo do goea. Ekpɔ ale ke yeƒe agbe trɔa. Eƒo ɖi ale gbegbe, ƒo ɖi ale gbegbe. Egbea ele ele kɔ abe lã ene eye dzidzinya megale esi o. Ame ɖe me mesɔgbe mesɔgbe mɔnyagblɔ mesɔgbe to ne Mawu ma be megbɔna egbɔ megbɔna egbɔ zã me ne wòayɔ dɔm megbɔna egbɔ zã me ne wòatu kam ne mahayam ne mayɔ dɔm. Nukunu Mawu ya, dɔyɔyɔ ƒe Mawu ya, xɔxɔ ƒe Mawu ya. Nu ka wògblɔ na mawunyagblɔ be negblɔ na wò? Eto nam be magblɔ na wò be va ɖe ava. Amen. Aƒetɔ la le yra wò ge. Va ebe miva miva ne menya miva ebe miva ne míadrɔ̃ ʋɔnu. Ebe Mawu be Aƒetɔ la be miva ne míakpɔ mía dome nyawo gbɔ. Aƒetɔ adɔm be magblɔ nu zã me bena neva yeana wò vovo. Ebe miva. Aƒetɔ la be ɖe ne miaƒe nu vɔ̃ biã helĩhelĩ hã la, woafu abe sno ene, eye ne wobiã abe nyagadzĩ ene hã la, woazu abe alẽfu ene. Kpukpui wuiasiekelia, kpukpui wuiasieke. Ebe ne mielɔ̃ heɖo to la, menye be Aƒetɔ le yɔ wò le zea me be yeawɔ nu nyui aɖe na wò. Menya be èle lɔ̃. Mebe èle lɔ̃. Menya be èle lɔ̃ zã ya me. Eye àɖo to ya aɖo toe. Ebe ekema miaɖu anyigba ƒe enu nyuiwo. Miaɖu anyigba la dzi ƒe nu nyuiwo. Gblɔ na be amen. Enya le mía amegbetɔwo gbɔa míxɔnɛ se be mínya afi si ke anyigba ƒe kekeme se ɖo. Woyɔ nyɔnu aɖe be Hagai, evi aɖe le evi ɖeka le si Ismael. Eye Hagar nyɔnu ya kple via akogo ya wonɔ yiyim va se esime ke etsi va vɔ na wo. Ye tsi vɔ doa womeganya afi ke woakpɔ tsi le anu o. Eye ye ŋutɔ ya kpɔe kakaka be etsi aɖeke ŋutɔ megale gbea dzi na ame aɖeke nano o, ye via hã lano o. Eye wòtɔ avifafa, tɔ avifafa. Eye Mawu yɔ Hagar be, Hagar, nu kae le dzɔ ɖe dziwò? Eye eɖe nya na Mawu kaka be, Kɔ. Mawu be, Mègavɔ̃ o. Kpɔ, kpɔ ɖa, kpɔ ɖa, kpɔ ɖa, ɖe ŋku ko nàkpɔ, ɖe ŋku nàkpɔ. Aha. Vɔ eya ŋutɔ menya be naneke le afi ma o lo. Mawu ʋu ŋkuvi nɛ wòkpɔ agbevudo ɖe le teƒe ma, ku tsia, eye wònu. Egbea, Mawu ƒe dɔmenyo ele afi ma xoxo. Magblɔ na wò be ɖe edziedzia nanewo li yi ke mi mekpɔna o, míaƒe ŋkuwo mekpɔna o. Negbe Mawu la ʋu ŋku nɔ koe ƒe ya mea, Mawu la ve nuwò la, anyɔ dɔme na wò la. Ebena ebe nenye be mielɔ̃ la, mienye vi ɖoto la, miaɖu anyigba la dzi ƒe nu nyuiwo. Medo gbe ɖa be matsɔ nu nyuiwo la ƒu gbe le ƒe ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mateo ƒe agbalẽ, ta wuiɖekɛlia, Mateo, ta wuiɖekɛlia, kpukpui blaeve vɔ enyilia. Yesu ŋutɔ, Mawu Vi la ƒe numenya eya. Eva tso keke dziƒo ke va mía gbɔ eye eya nɔ anyi kple Mawu tso keke mavɔmavɔ me ke. Haleluya! Ye fofoa gblɔ nɛ be, amegbetɔ yawo le anyigba dzia, wole ɖua ya ŋutɔ la, madɔ ŋu ɖo ɖa wo gbɔ. Eye Yesu va. Ye wòva la, womedo dzesi doe o, womedze sie o. Eye esi ke mia katã minya ŋutinya, Yesu va nɔ tsatsam le gbedadaƒo eye ŋkeke ƒe bla, ŋkeke blane sɔŋ wote kpɔ. Satana va te kpɔ eye woɖu Satana dzi. Zã mea, ela tsɔ dziɖuɖu ma tsɔ de alɔme na wò. Eye eyɔ dɔ ame geɖewo, eha ame geɖewo, ye ame geɖewo kpɔ ɖeɖe eye ame geɖewo wogakpɔtɔ eh, ame togbɔ be ame ɖewo ame geɖewo trɔ dzime hã ame aɖewo gakpɔtɔ li woawo ya womekpɔ tɔ na yɔyɔa o ye Yesu ƒe yɔyɔ ma gale va na o tika wɔ ame ma ɖe tika nele o me sia me ŋutifafa ge ɖe wò luʋɔ me Mawu ƒe dɔmenyo age ɖe wò dzi me le zã ya me eye nu yiwo katã nègblɔna tsã be kpɔ nye ya glom lo, nyemate ŋui o, nyemate ŋui oa, le zã ya mea, nane la su asiwò. Kpikple vɔvɔ enyilia, ebe miva gbɔnye, mi ame siwo katã le adagbadagbam eye agba le mia wum la, Mawu metsiana ame me o le ame sia ame la, ebe ne me ewɔe na ma, awɔe na wò hã la, ne mexɔe o hã naxɔe. Ebe miva gbɔnye mi ame siwo katã le dagbadagbam, agba le mia wum la, eye nye la mana gbɔdzɔe mi. Gbɔdzɔe la, o gbɔdzɔe, tsakatsaka yiwo katã le susu me na woa, ebe yeana wò gbɔdzɔe. Tsakatsaka yi ke le lãme na wò fifia, ye susuwo katã tsaka, menya ale yi nawɔa. Aƒetɔ be wò egbe va ko, va ko, va ko, eye mana wò nuka gbɔdzɔe, ana wò gbɔdzɔe le zã ya me. Korintotɔ ƒe agbalẽ evelia, ta ade. Korintotɔ agbalẽ evelia, ta ade, kpekpe wuiadrelia. Ebe sia tae Yehowa bena, Mido go ɖa le wo dome, eye miaɖe vovo ɖa tso wo gbɔ le nu sia nu me. Migade asi woƒe nu siwo ŋuti womekɔ la o. Ne va egbɔa, ne dogo va egbɔa, ne be dogoa dogoe, dogo tso vivitiwo ƒe agbenɔnɔwo me, dogo tso nu vɔ̃wo me, agbe baɖa nɔnɔwo me, Togo le gbevu be hadodo ma me. Togo le bokɔ be ha kple sektetɔ be hadodo ma me. Togo le trɔ̃subɔsubɔlawo trɔ̃subɔlawo ƒe hadodo me. Ne edzi be yeava Yesu gbɔa, adogo adogo le tsakatsaka me, adogo le ʋunyaʋunya mawo me. Nava egbɔ be mido go ɖa le wo dome, ebe mi migaka asi woƒe nu makɔmakɔ ŋuti o, eye ebena ekema maxɔ mi. Kpekpe wuienyilia, ebe ma manye mia fofo, manye fofo na mi, manye fofo na mi la, ebe manye fofo na mi. Míanya be fofowo li. Satana ea fofo wònye na nuvɔ̃wɔlawo elabe ne egbe ŋlɔ nuvɔ̃ evɔ etrɔ zu enu ame yiwo katã mewɔna nu vɔ̃ koa wotɔ ye nye Satana. Ame yiwo nèkpɔ be woƒe nuwɔna, agbenɔnɔ, nuƒoƒoƒo egbe nye nu vɔ̃ɖivɔ̃ɖi koa, ame ma Satana tɔ wonye. Eya ta Yesu gblɔ be, ame ma yiwo katã tsɔna tsɔtsinya anɔ he anɔ tsɔtsinya hem, anɔ subɔsubɔnya hem be yewoe lo, yewoe lo. He Yesu kpɔ kaka gblɔ na gblɔ be ɖe. Mi ame ma yiwo gblɔna be yewonye Abraham ƒe dzidzimeviwoa, Yesu be, Ao. Abraham la, miabe nuwɔna mesɔ kpakple tɔ o. Mimele nu wɔm abe Abraham ene o. Abraham bɔbɔ eɖokui ɖe Mawu gɔme. Eye magblɔ ame si ke be viwo mienye, mia tɔ ye nye Satana. Aa, ebe a, vɔ Mawu medɔ wò ɖo ɖa be nàva bu mí be míanye Abosam ƒe viwo ɖe. Vɔ Yesu ya va be yeatrɔ mí míanye Mawu ƒe vi. Ebe, manye fofo na mi, eye miawo hã mianye vinye ŋutsuwo kple vinye nyɔnuwo. Gblɔ na be, Amen. Aƒetɔ la xɔ wò, atsɔ nu vɔ̃wo ke wò, eye malé yeƒe dɔmedzoe da ɖe anyi ɖaa o. Ne èbɔbɔ ɖokuiwò, dze si ɖokuiwò be Mawu meva, Yesu etrɔ zu ɖela nam, agbe mavɔ ma anye tɔwò. Akpatɔlia na Mawu nya akpatɔlia, míakpɔ dzimetɔtrɔ ŋutikɔkɔetɔe kple dɔyɔyɔ to to yeƒe amenuveve ƒe nyawo me. Eye zã ya menye bena zã ya mea, o ali etsia ɖo ŋutɔ, etsia ɖo ale gbegbe. Dɔyɔyɔ dza be be tsi dza dza, ɖeɖe be tsi la dza, kɔkɔ be tsi la dza. Ne tsia le dza le aƒewò mea, aƒe yiwo katã le kpatokpa na mia, etsia dzana ɖe afi ɖe kpekpe. Megblɔna be wòe nye ame baɖa, enye keme wɔna gbe aɖeke ta etsi madza kɔ ɖe aƒewò me o. Ao, etsia dzana kɔna ɖe aƒe sia aƒe me le koa katã me miɔ, ɖusi ŋkɔ megbe dome eye ekoa me katã etsia dzana. Ta Mawu ya eɖe fia be ɖe yemetsiana ame me o. Yebe tsidzadza ya tsa kɔ ɖe ame sia ame dzi. Eye mele kpɔ be tsia ɖe tsa kɔ ɖe mia dzi. Mele kpɔ tsia ɖe tsa kɔ ɖe mia dzi. Dɔyɔyɔ be tsi ele tsa le zã ya me. Eye Mawu maɖe ame aɖeke ŋutɔ do go le eme o. Aleke ne tsia gbe dza kɔ ƒona ame sia amea, nenema wòya tsa zã ya me ma. Gblɔ be etsia la dza kɔ ɖe dzinye. Eye minyae be le Salomo ƒe agbalẽ, Salomo tabla tɔ̃ vɔ ɖeke, Salomo tabla tɔ̃ vɔ ɖeke, kpekpe wuievelia, egblɔ na mi bena, Gbugbɔ wò xɔname ƒe dzidzɔ ɖe menye. Egbea, xɔname vana kpakple dzidzɔ. Ne wotsɔ nu vɔ̃wo ke wò, wogbã nu vɔ̃ be kɔkutsiwo le kɔ na wò, eye wokaka nu vɔ̃ be ekawo ɖa le ŋutiwòa, nu yiwo màte ŋu awɔ tsã oa, Mawu ƒe amenuveve vana ame ƒe agbe me, eye wotsɔna nu vɔ̃wo kena ame. Ebe ɖe, azɔa, ɖeɖe ƒe dzidzɔ ge ɖe mewò. Eye eye dzi gblɔ bena, Eye nanyɔ wò lɔlɔ̃nuwɔwɔ ƒe gbɔgbɔ ɖe menye. Egbea, Aƒetɔ la ana wò tsɔtsɔke enyɔ, eye go kemɛ dzia, ana wò vovo, eye ana wò vovo kple e, nuka e, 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 ablɔɖe. Kpekpe wuietɔ̃a be, Mafia wò mɔwo dzidalawo ta enana dzidzɔ nɔna ame me, dzidzɔ nɔna ame ƒe dzi me ale gbegbe, dzidzɔ anɔ dzime nɔ ale gbegbe bena miakple ame yiwo katã e, e, nɔna nu vɔ̃ wɔm tsã la ayi zi ɖeka be ee, enya nu dzɔ ɖe dzinyea? Ha, woɖe fɔbubuawo dzo lo eye efɔbubu ɖe kpekpe yi ke le dzime na ma woɖe dzo eya wɔnɛ be nàte ŋu akaka nya na amewo katã eye ɖeɖe yi ke Kristo na wòa, na mɛ kpakple ame kɔtsiawo xã. Ebe ne nuvɔ̃wɔlawo natrɔ ava gbɔwò, woatrɔ, woatrɔ, atrɔ, be nuvɔ̃wɔlawo natrɔ, woƒe agbea natrɔ, woƒe agbenɔnɔa natrɔ, na, natrɔ kekekeŋ, eye woatrɔ, woakɔ kekekeŋ atrɔ anɔ ploploploploploplo. Tɔtrɔ ya Agbe be tɔtrɔ ya ye Mawu dza wɔ le mía me tsã eye nàte ŋu ake nu agblɔ be, Tsã menɔ viviti me, azɔ meva kekelia me. Tsã menɔ eʋe gogloa me, fifia azɔa meva vovokpɔkpɔ me. Eye zã ya mea, vovoe le su asiwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Psalmowo ƒe agbalẽ alafa ɖeka kple ame etɔ̃. Kpekpe gbãtɔ, Psalm afa ɖeka kple ame etɔ̃lia kpekpe gbãtɔ ebena, O, ebe nu sia nu si ke le menye nekafu eƒe ŋkɔ kɔkɔe la. Ɖe èkpɔ be nu yiwo katã le menyea, nu ka ta? Nu yiwo katã le menye la, nye gbɔgbɔ, mate ŋu akpɔe o ɖe. Mawu ye kana asi míaƒe luʋɔ ŋuti. Míaƒe luʋɔ hã mate ŋu akpɔe o ɖe. Ɖeko Mawu ya kana asi míaƒe luʋɔwoe. Nenema ke ƒuwo hã èkpɔe kpɔa? Mekpɔ ƒuwo kpɔ o, vɔ wole lãme na wò. Tsaƒetsaƒewo le lãme na wò. Ta Mawu kpoe kana asi nu, nu yiwo katã le mía me kpakple lãmekawo katakata. Mawu la ka asi wo ŋuti. Eɖanye eto o, nu yiwo katã le lãme na wòa, Mawu la yɔ dɔ mí zã ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye tsakatsaka kple tsapetsape be dɔléle yiwo katã le lãme na wòa, Aƒetɔ la aɖe wo tsakatsaka mɔ katã adzo eye Nu yiwo katã nana be nɔ veve mɔ katã se ma, zã ya mea, Aƒetɔ ana be dɔyɔyɔ age ɖe me o. Míaxɔ yeƒe asi kaka ebe ne eva me nenema la, akpɔ bena nu sia nu, nu, ebe ɖe nu sia nu si ke le menye la nekafu eƒe ŋkɔ kɔkɔe la. Eye dzi kpekpe velia, kpekpe velia, ebe makafu Yehowa. Nyemaŋlɔ eƒe nu siwo katã wòwɔ nam be gbeɖegbeɖe o. Egbea nu nyuiawo ya sɔgbɔ zã ya me. Yayrawo ya sɔgbɔ zã ya me. Kpekpe tɔ̃lia, ebe tsoa wò vodadawo katã kea wò, kea wò, ake wò la. Nu vɔ̃wo katã ekea wò eye wodaa gbe le wò dɔlélewo katã nu. Gblɔ na be amen. Edzinye le gbɔwò ɖaa elabe dɔyɔyɔ ele su asiwò. Eye ne míedo gbe ɖa eye míetsɔ dɔléle wɔ ƒe nya ɖo ŋkume ne Mawua, o, ne megblɔ be ɖe Mawu fia ɖeke kple keme eye le vea mea, ne nyemegayɔ dɔa be ŋkɔ hã oa, Aƒetɔ la ana be dɔyɔyɔ be tsi ma atsa ƒo zã ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpekpe nelia, ebena eye xɔa wò agbe le yɔdo si me, le yɔdo si me. Egbe aɖe wò le gbegblẽ si me loo. Haleluya, egaɖo me wa ɖe. Ewɔ nane eye le afi ɖe lo asi ave be ɖe afi bubu. Amewo la be aa aa ɖeka me ya ŋutsu ya nyɔnu ya awɔ nu baɖabaɖa ɖeke eye edzo si hã la mi le dzi la e ne mi ke ɖe ŋuti koa eke etɔ kpa vɔ ne va Yesu gbɔ zã mea womagate ŋu awu o. Agbewoa agbewoa akpɔtɔ atsi anyi na wò ebena eyae tsɔ amenuveve kple nublanuikpɔkpɔ ɖɔ nana wò. Kpukpui amatɔ̃lia ebena Eyae tsɔa nu nyuiwo ɖia ƒo na wò le wò amegã le wò agbemeŋkekewo katã me. Aƒetɔ la, esɔ gbe zã me aɖo atsɔ nu yiwo dim nèle ana wò. Ebe ale be ɖe nègaɖoa ɖekakpui me abe ale si hɔ̃ ɖoa lifu ene. Haleluya! Egɔme nye be nu nyui aɖe le mɔ dzi gbɔna na wò. Aɖɔ lifu nɔ zã ya me. Luka ƒe agbalẽ ta adrelia. Luka ƒe agbalẽ Luka ƒe agbalẽ ta adre kpekpe la vevɔ ɖekɛlia le teƒe ma Biblia gblɔ bena le gaƒoƒo ma tututu dzia gblɔ be gaƒoƒo ya dzi tututu le gaƒoƒo ma tututu dzi la eda gbe le dɔléla geɖewo kple fukpela kpakple ame siwo me Aƒetɔ la ɖe enɔna game dzi la, elabe dɔyɔyɔ fi sia fi wòyi la, dɔyɔyɔ le alɔme nɛ. Enya ele ko abe ɖɔkita ene. Enya be amewo le lé edɔ ɖewo yiwo nye adɔmesasra, atiketsidɔ ta. Epaki eƒe atikewo ɖe alɔme, ɖe alɔ dzi. Ne gbe va abe a o mi me manɔ abe abe o be ya kple keme mate a o la Yesu ya nu sia nu ne gbe tsɔ dɔa va koa atike ali na o ana o haleluya wo ya gbe sɔ dɔa va ko edɔ ma ma atike le atikeawo le akpete me ne vovovovo ne gbe tsɔ dɔa va koa ana o mebe la nam mebe anam atsɔ tsɔtsɔke nam anam atsɔ katutu nam, atsɔ dɔyɔyɔ nam. Esɔgbe, esɔgbe azɔ. Eya ta ebe le gaƒoƒo ma tutututu dzi la, eda gbe le dɔléla geɖewo nu kple fukpelawo kpakple ame siwo me gbɔgbɔ vɔ̃wo le la nu, eye woʋu ŋku na ŋkuagbãtɔ geɖewo. Egbea gaƒoƒo ŋusẽ ma pɛpɛpɛpɛa ye na be ŋkuagbãtɔ geɖewo ƒe ŋkuwo ʋu. Amen. Le vɔvɔ velia, eye dzi gblɔ bena, eya ta eɖo nu na ame dɔdɔawo be, Mixe yi ɖagblɔ nu si miekpɔ kple nu si ke miese la fia Yohanes bena, ŋkuagbãtɔwo le nu kpɔm. Haleluya! Nukunu aɖe le dzɔdzɔ ge akpɔ zã ya me. Evɔ ebe ne ne mekpɔe o mayi aƒeme o. Elabena ame yawo wo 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 wokpɔe ye woyi aƒeme ye wova ɖi ɖasea ebe miekpɔe azɔ mikpɔe alo wokpɔe le kpikpli blaeve ɖekɛlia me. Mia ŋutɔ mikpɔe alo eye ye be miyi miyi miava gblɔe miɖagblɔe na Yohanes bena gblɔe na xɔlɔ̃wo, ƒometɔwo, aƒelikawo be ɖe ŋkuagbãtɔ le nu kpɔm, tekunɔwo le azɔli zɔm, anyidzelawo ŋuti le kɔkɔm, tekunɔwo le nu sem, eye kukuawo le tsitre tsim, eye wole nya nyui la gblɔm na ame dahewo. Ele nane xɔ ge zã ya me. Enu si ke naxɔ zã ya, nayi aƒeme zã ya me agblɔe afia amewo. Haleluya! Maxɔ nane ava gblɔe na amewo. Ne xɔe koa, ava gblɔe. Ewɔ ame ma ɖe, naxɔ ɖeɖe zã ya me ava gblɔe na amewo. Axɔ dɔyɔyɔ ava gblɔe na amewo. Axɔ katutu zã ya agblɔe na amewo. Eye axɔ nukunu yiwo nu xexlẽme mele oa. Gblɔe, mele nukunu siwo mate ŋu axlẽ o la xɔm ava gblɔe na amewo. Esɔgbea? Dziƒo ya sɔgbe na wò. Mawu asɔgbe ɖe ŋutiwò. Vɔ nya nu ke wogblɔa, ebe va, va, ɖe ave gbɔa, bɔbɔ ta, mie, mia, amia ŋku, bɔbɔ ta, namia ŋku. Aƒetɔ la, edzi be yeatsɔ wò nu vɔ̃ katã yiwo nèwɔ kpɔ la ake wò. Yeana wò nɔnɔme yeye, dzɔdzɔme yeye. Atsɔ Kristo ƒe agbe atsɔ de mewò, ale bena agbo maganye agbe tsakatsaka azɔ o. Ele dzi be Mawu, eyi ke se Mawu nya ya vɔ megbea, netsɔ eƒe nu vɔ̃ kea, netrɔ wò dẽ kple agbenɔnɔa. Fi sia fi ke nèle le hadzia gbɔ ɖa, nakɔ asi dzi, eye asie me ke nèkɔ yi dzia le ɖe fia Yesu bena ele lɔ̃, ele lɔ̃ be yeava egbɔ. Asia nenɔ dzi nenema pɛpɛpɛ ne mía ado gbe ɖa. Gaƒoƒoe nye ya be Yesu aɖe wò eye esi wole yɔwòa, ne etɔ na eƒe yɔyɔa, dzesi ke na wòaɖe fiae nye be nàtso eye nàkɔ asi dzi le hadzia gbɔ ne míado gbe ɖa kpakple wò. Tso le hadzia gbɔ, togbɔ be mate ŋu azɔ afi ɖeke o hã, ete tso ko nàkɔ alɔ yi dzi, elabe zã ya Yesu sɔgbe be yeana nàvo. Yeana nàvo mato gbe ɖa ɖe ta o. Eye wɔ ɖeka kpakple wɔ ɖeka kpakple wɔ ɖeka kple le gbedodoɖa ya me. Mawu atsɔ nu vɔ̃ ake wò, atrɔ wò. Ɖo ŋkui be nu si ke hafi nàva ebe mile tsi. Miɖe miaƒe nu baɖabaɖawo wɔwɔ ɖa. Nàtrɔ tso nu yawo wɔwɔ katã me. Aƒetɔ ana nàƒo, ana wò amenuveve azɔ be nànɔ agbe yeye. Mawu neyra mi. Míado gbe ɖa be, Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔ sesẽ ma dzia, míeda akpe na wò ɖe wò lɔlɔ̃. Míeda akpe ɖe kpekpe nètsɔ le kpe mía. Eye Aƒetɔ, mètsa na ame me o. Menye ame aɖewo ko nèyɔ be ame aɖewo megava o. Ale yɔ ame sia ame ye medo gbe ɖa zã ya be tsɔtsɔke o neyi na ame sia ame le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa be fɔbubuwo eyiwo eyiwo katã le dzidzi na wo. Aƒetɔ ale yiwo gbɔdzɔ nu vɔ̃ na be wogbɔdzɔ da ɖia, ɖe fɔbubuwo katã ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Na woavo. Gbã nu vɔ̃ be kɔkutsiwo katã le kɔ na wo. Na be nu vɔ̃ be ka yiwo bla woa neso le wo ŋuti eye nu sia nu yi ke nye abosam tɔ le woƒe agbe me, luʋɔ me, gbɔgbɔ me la gbẽ dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Papa ɖo kpe dzi, ɖo kpe ɖeɖekpɔkpɔ, dzidzɔ si ke woxɔna to ɖeɖekpɔkpɔ mea, ɖo kpe dzi le woƒe agbe me. Aƒetɔ akpe na wò be èwɔe nam vɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔa dzi, mído gbe ɖa le gbɔna be amen. Mawu neyra mi. Mawu neyra mi todzinɔlawo katã. Mawu neyra nya mewo katã ɖo to mi zã ya me le Radio de l'Evangile, la fréquence de l'espérance. Mɔkpɔkpɔ ƒe yaʋala yawo dzi mi ɖo to mi le zã ya me. Mekpɔ vɔ o. Mekpɔ vɔ ŋutɔ kura o. Gɔmedzedzea koe ya. Gɔmedzedzea koe vivi alea. Kpɔtɔ nɔ toa dzi. Zã ɖe ya. Tsidzadza yi ke nye yayra be tsidzadza dza kɔ ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe dzi le aƒewo katã me, le kɔwo katã me, le afi sia afi. Nɔ mɔ kpɔm, ma dzidzime la, míagatrɔ ava le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. The address, look at the phone numbers, 11 digits. Please, let's be fast. To my left, the far back, to my right, then go to the pavilion. Eye eyi ke míekpɔtɔ nɔ ekamea. Praise the Lord. As we are doing that, this is just day one. Ele adzɔ dzi na mí be nɔmba yiwo mí ya na ya miawɔ ŋuti dɔ atsɔ miaƒe ŋkɔwo kple miaƒe adrɛsiwo tsɔ ɖo ɖa nɔvi veve yiwo axɔ mi le kagodo. In the evening. Please, as you go home, for what you will see tonight, you will tell others. Nɔmba yiwo míana You will mia see, you will go and ye tell. nye And as 93 they come, they are going to receive mighty miracles in Jesus' name. 04 Please, let's take their 38 particulars quickly. 38 92 In the morning, 32 for all 0 professionals, 0 Christian workers, 0 6. ministers of the gospel. Emawo nye nɔmba yiwo dzi miato We are meeting at the event center just a stone throw from here, ake not ɖe too far away, just nɔvi almost lɔlɔtɔ ŋuti le adjacent eka this place. godo 7 eye o'clock, miatsɔ miaƒe you are there already. eh, In fact, before that time, you nɔmbawo need to be kpakple there. miaƒe adrɛsiwo Father in the ana Lord wo. is Miagaya nɔmba ke prepared to bless us and to bring mighty 93 transformation to our lives and ministry in 04 Jesus' name. All our 38 workers are 38 expected to be there Blasieke to vɔ receive tɔ̃ the touch of the ɖeke Lord. kple ame ene So tomorrow morning, blatɔ̃ vɔ nyi please blatɔ̃ vɔ nyi be there kple and the Lord will bless you blasieke in vɔ ve Jesus' name. blatɔ̃ vɔ ve And if you are watching online, naneke o and you just naneke gave o your life to Christ after the naneke o pastor's kple message amade this evening, emɔ nyi nɔmba ame eve yiwo dzi miato below your player, you just atsɔ click that miaƒe link ŋkɔwo kple and fill the miaƒe form that will nyanananawo pop tsɔ ɖo up ɖa nɔvi yiwo la xɔ so mi le that we kagodo can assist you further le ma yi mea for your mígakpɔtɔ new walk in le Christ. mia gbɔ elabe Also, if you are madzidzi listening me on la radio Mawu ƒe amea atrɔ or ava television ato gbe and ɖa you ɖe just gave your mia life ta to Christ, ye please send nukunu your name and yiwo phone maŋlɔ number be kpɔ gbe ɖe and o your location hallelujah via SMS nukunu yi ke maŋlɔ through be this kpɔ gbe ɖe o WhatsApp wow number. I will woawoe dictate naxɔ it le out zã ya for me us. elabe Mawu Plus two metsiana three ame me four o yayra ame sia ame tɔe 915 444 9263. I'll take it again. Plus 234 nɔ kpɔmɔ 915 444 elabe zã ɖe ya 9263. yayra be tsia atsa There kɔ will ɖe be mia a dzi special meeting. We call it Lunch Hour with Jesus tomorrow here at this cenotaph, this event, at this crusade where we're having the crusade now. For all those who gave their life now, esi ele mɔ kpɔm you'll be here na wo by yayra 3 be tsidzadza p.m. le zã ya Now that's the pavilion Anyo be where people are sitting now. na ade moto So we are going to have the lunch atɔ nane hour biabia there. mawu The Lord is waiting for ebe you yɔm so that in your newfound faith you can be established, ekema matɔ na wo rooted in Christ. 3 p.m. Jim. just at this pavilion ekema here nakpɔm at this location. By ƒoƒɔtrɔa the grace of God. ne maʋui na And there wo will be a special online banquet for all ebe ame those sia ame si ke who are biana la watching xɔna nu online and you have given your life to Christ. ne gbe dzi ko la The akpɔe banquet is coming on the Godo. 5th of February ne ƒoƒɔtrɔa 2023. aʋui na wo You will receive more details about this and it will be sent ebia to you. batimo bena nu ka dzim Our nele be mawɔ na pastor woa is delighted to have you join batimo ya this gblɔ be special bena makpɔ nu banquet. ke wò ya ɖe And for those of us in this Alpha location, nu ka dzim nele be particularly yesu ne Asaba, wɔ na ye zã ya me o we are having esu lo our banquet Ye ŋkɔtɔ on Yesu. Sunday, 5th February esu na nuwo at katã the Deeper Life Bible Church ewɔ nuwo headquarters, katã Izinei. naneke ŋutɔ 3 ƒe p.m. wɔwɔ is the time. mesesẽ nɛ o hallelujah Please, if you are naneke ƒe through, wɔwɔ by my right, mesesẽ the nɛ o awɔe na o counselors, if you are Awɔe na wo through, the godo supervisors, you wave your flag and let me see. eya ta By my right yi hand gbedodoɖa side, you dzi just wave the flag. On my left hand side, please. do gbe ɖa By my nɔbia right front, nɔ if you are ƒoƒɔtrɔa through, you can wave the flag at me. The mele aƒui na o supervisor or the, le yesu ƒe ŋkɔ me I've not seen anyone yet. Please, let's be fast. Then, by my right, close to the pavilion here, if you are finished, gbedodoɖa let's see you wave the flag. gbedodoɖa be gaƒoƒo ya All right. Ɖoɖo ye let's ke go dze gɔme back egbea, to- I may not see far to the ŋkeke end, ade sɔŋ to the pavilion side, but you can just come out Eye and me wave mianɔ the flag so that I tso can see. fiẽ sia dzi But I've not seen any. Let's be fast. ayi dzi tsɔ ayi dzi mamle Take ɖa their name properly. kwasi ɖa tso ɖa awe nu bla ɖa Those who are from the villages, they may not have numbers in their houses. Then they need to describe a little where they stay, the quarter where they stay. If you have a phone, count that the, the digits are 11. Let's be fast Aƒetɔ be yɔm. so that Nɔ you yɔe. can take the miracle prayers. Don't leave out any Nɔ yɔe. person. What you will witness tonight, what God will do Yɔe in le this zã ya me. place, you will receive and you will go and tell. Elabe wò nunanawo hã le Mawu I will ƒe receive. I will go and akpetea me. tell. Ne ʋu akpetea The zã way ya you me are koa, seeing it, you are not sure. wò hã naxɔ wò yayra. Hallelujah. Ame sia ame tɔe. To you according to your professional Ame sia ame confession. tɔe. In Jesus' name. Xɔse nenɔ asiwò. Louder amen. Amen. Right. Let me cross check again. By my left hand side, the supervisor, are we through there? Yesu sɔgbe. Are you Akasiwò waving le at zã ya me? me. Is that, Esɔgbe is la that yra the o. flag you are waving at me? Wave it properly. Let me Wò see. xɔse ne gblɔ na wo be If you are true by my left hand side. nye madzo asi ƒuƒlu le zã ya me o. Hallelujah. I'm not seeing any hand. Nye there, madzo o lo. Or there are no Ne supervisors gbe ɖe there. ko na yram hafi. Ele aƒeme Let o. me fast. Let me come to my Ele right dɔme front ɖa o. there. Ele se mía ŋkɔ le Directly in prison front of kpawo me me. o. Kɔndzi kpa me o. If you are Ele ʋu me le taking yi the name ɖa for le the se mía ŋkɔwo. people and Ele se mía we ŋkɔ are le true, lomedzoa can me you yo. wave at me? Le lomedzoa ƒe edu suewo me yo. Le If you are kɔƒo me waving, yo. wave it Fi ka ke properly, le please, se so mía that ŋkɔ I le o know. le Ghana me o. All right, Yesu thank you. I can dzra see ɖo it right in my be yeawɔ front. nyui na mí Okay, by le my left hand ezã ya side, me. Esɔgbe by the back of the choir be seat. yayra o. If you are finished, can you wave your Kpɔ mɔ nɛ flag? Or you just come to the nato dzi ɖe front. ŋuti. If you are far back, I may not see you. Kpɔ mɔ nɛ Can you wave it so that I can see? eya sɔgbe ko. Esɔgbe ɖe ŋuti o. All right. Ne Yeah, yayra are o. you waving that or you are just raising on the paper? Okay, thank you very much. Yɔ aƒetɔ zã ya me. Those by my extreme right, Ne you wòave can nu just- wo. I may not be able to see you far end. Please, can you come out if you are true? Let's be fast. We are waiting for you. Biae. Dzi. The God of wonders is present here. Eye nàƒo If you ʋɔtrua nɛ. never witnessed one, Elabe today Mawu is yi your ke day. wɔna nukunuwoa, If you believe what I've said, shout a louder amen. ele gbɔ le aƒea me ɖaa. Say today is my day. Gblɔ be egbea Our God ŋkeke does not nye discriminate. As we Mawu trust him metsiana as his ame me o. servant, we pray. Eya ta Something fiesia great, gracious, good will happen to everyone awɔ in nyui Jesus' name. na nye hã le Yesu ƒe ŋkɔme. A louder amen. Gblɔna be I'm waiting amen. for my brethren at this other right hand. Ne ɖiɖi eye nàyɔ dɔ ame yawo katã yiwo le ɖo to le Yesu ƒe ŋkɔme. Evil power of Gbɔgbɔ demons, vɔ̃wo, of evil spirit, gbɔgbɔ tormenting any makɔmakɔ life, le do I command funyafunya ma ɖe that me evil spirit de and se na that gbɔgbɔ vɔ̃ demon mawo. come out in Jesus' Ƒotagbanya le Yesu ƒe ŋkɔme. And all those so-called Medo gbe ɖa be incurable diseases they've taken here dɔmadamada and there, yoyoea and they have not been healed, ye woawo ya wo- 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 wotrina toa Mawu ye ɖe ŋusẽ wo fia nayɔ dɔ nɔvi yawo le Yesu ƒe ŋkɔme. Ŋkue gbã na woa yɔ dɔwo, hayawo, eto be kahaya, ɛ- ɛ, aƒetɔ womete ƒoa ƒo nyui ɖe woea yɔ yɔ dɔwo hayawo kansɛ ɖe kpekpe medo gbe ɖa be yɔ dɔwo le Yesu ƒe ŋkɔme. Medo gbe ɖa be ulcère abi le ƒodome katã ne bu ɖa le miaƒe lãwo me. Gbɔxi dɔlélewo katã ne vɔ na mi le Yesu ƒe ŋkɔme. Sida ƒe dɔléle ne vɔ na wò ame ma le Yesu ƒe ŋkɔme. Aƒetɔ kaka ɖe kpekpe yi ke vana dzona vana dzona Mawu ne kasi mi eye miaxɔ dɔyɔyɔ le zã me le Yesu ƒe ŋkɔme. Aƒetɔ medo gbe ɖa be be gbɔgbɔ vɔ̃wo alo gbe gbezadoame ƒe dɔlélewo katã ne bu ɖa le miaƒe lãme. Exɔ katoto, exɔ gaɖeɖe, aƒetɔ ɖo kpe dzi le woƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔme. Aƒetɔ medo gbe ɖa be aɖaʋadɔ mawo katã aƒetɔ kasi amewo ƒe susuwo ne woƒe susume ne fa ne woaxɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔme. Medo gbe ɖa be ame ma yi ke di be yeava do kave la kua ezã ya mea ɖe tsakatsaka ma le amea ƒe agbe me. Magabe do kave la ku o. Bome la dzidzɔ ne trɔ ge ɖe me le Yesu ƒe ŋkɔme. Medo gbe ɖa be ame ɖe wo wotso tsi ɖi nɛ alo enu aɖi wu ame ɖea, medo gbe ɖa bena aɖi ma be dɔwɔna nu ne so le eƒe agbe me. Medo gbe ɖa be kaka ɖe kpekpe ememetɔ yi ke le amea godo agbe godo nɛ. Medo gbe ɖa be fi ka ke wole o, megbe dome ŋkɔ miɔ ɖusi radio dzi telewo dzi fi ka ke nukunu ne dzɔ nukunuwo ne dzɔ dɔyɔyɔ ne va me katoto ne va me aƒetɔ dɔ li kɔ ɖe ame sia ame dzi medo gbe ɖa be nàɖo kpe leke ƒe nukunuawo dzi le ame sia ame ƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ dzi míedo gbe ɖa le gblɔna be amen eva me lo eva me eva me mehaya gblɔ be mehaya wotu kam do ɖokuiwò kpɔ nukunua Mawu tsɔe na wò vɔ hallelujah ene xɔ nukunua ɖe zã ya mea míele kpɔm be nàyɔ mí le ka ayɔ le kagodo le 93 04 38 38 alo 92 32 00 06 eye nukunua la dzɔ eye nukunua hã dzɔ vɔ nukunua dzɔ vɔ woyra o elabe zã ya Mawu kasi o eye ɖaseɖiɖiwo wɔa etsɔe le ɖo ɖa vɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme gblɔna be amen. Look at it. Let me tell you the result. That thing is not there again. The Lord has taken it away. Please check. Immediately you see that God have done it. Come to my left hand side here quickly. From the far end over there, check up, and then you come to my left hand side. That they're there to interview you quickly, quickly. Check up, check up, and once you see it has happened, say, Praise the Lord. We rejoice with you. We want to hear the shout of joy and praise all over the all over the, the cenotaph, all over the field here. Just check up. Once you sit down, just come out by my left hand side, extreme, extreme. This stage here. Just come out. Yes. Just come out. God bless you. Quickly check up. Check up. The miracle is there. I said the miracle is there. All right, it has happened. Is that the much you can clap? Listen the way you are clapping for Jesus. That's great. That's great. That's great. Bring the person out. Please check up. Check up is there. More clapping. Yes. Look at it and come out. To my left hand side, all over the ground, the Lord is working wonders. A louder amen. Miƒo asikpe na Mawu. As Mawu le we are ŋkunudɔ waiting wɔm for le them, teƒe there is sia a, a teƒe. testimony we want to listen to what God have done for us. You can sit down, please. Have your seat. But keep on checking up and start coming out right here. If God has saved you, that's one of the greatest testimony. Come out by my left hand side. While we are, are If God can do it for this brother that is giving this testimony, I will not go with this problem today. God will heal me. I was even waiting for the man of God to pray. Prayer that night, I went home because every night I will keep a water and drugs on my bed, sleep. But that night, in, for many years, I have never slept well. But that night, I slept. I was surprised. I wake up in the morning. I didn't wake up to not, nothing like to urinate, no pain. wonderful. I was shocked. I said, What? What's happening? What's happening? So I said, Okay, let me wait the next day. Behold, the next day also, I slept well. Ah. So I now, the drugs I was taking, one man said, Go and throw it away. Because you are, you are healed. But one, one man said, Don't throw it away. Wait. Just observe it very well. The third day, I still waited. Behold, nothing like that again. No pain, nothing like Menɔ te la, nyemegale veve aɖeke sem So o. I went to throw away the drugs. Eye metsɔ nye atike kui I've not been on ke drugs. menuna tsɔ I've, I've been healed. ƒu ŋugbe. So I want to give God the glory. Eye Praise the mekpɔ Lord. dɔyɔyɔ. Jesus. Miatsɔ kafukafu na Is that the Aƒetɔ. much you can clap? Nenema Prostrate miaƒo enlargement asikpe na vanished. Aƒetɔe ma. Is gone. Praise the Lord. The challenge is called benign prostatic hypertrophy that can transform to a malignant cancer of the prostate. And if it has to be operated, because Nɔvi nowadays, nothing ŋutsua less than about 2 million naira. prostate dɔ God has done ye it nɔ for you eŋuti without paying a dime. eye wobe That woawɔ God of dɔ wonder nɛ. is still the same. He will Eye bring you tonight in Jesus' name. dɔwɔwɔa Praise the Lord. anyi miliɔn I eve. said, Praise the Lord. Nɔvi aɖi ɖe asi Are you forgotten kafukafu your na hallelujah? I said, Aƒetɔ. Praise the Mebe kafukafu Lord. ne Aƒetɔ. Give us some little music while we are interviewing them. So, I present also Mr. Itamak. Listen to him now. Praise the Lord. Brethren, praise the Lord. Nɔviwo kafukafu ne Aƒetɔ. My name is Peter Michael. Ŋkɔ from nye Airport Peter Group Mi- of District, Michael. Ezene Region, Delta State, Nigeria. Eye metso I'm here to Nigeria. give all the Meva glory to be God matsɔ Almighty bubu na for Aƒetɔ what He ŋusẽ has katãtɔ done for me. fu kpem le dɔléle sia me. I left everything to Eƒe the Lord. blaeve vɔ ene But I sia give God the glory. menɔa atsike ʋu During the kekeake Ekiti gake Global nyemekpɔa Crusade, the power of triumph. mekpɔa dzidzeme o. Ke believe God mekpɔ that dzoto I will mekpɔ triumph. go le dzotoƒomɔnyakaka me On the day of that le crusade, dziɖuɖukpɔkpɔ I ƒe told my nusẽa me family, la I told my husband, said, I will me not come back the way meyina I, I ɖe went dzotoƒomɔnyakaka because a me new me is coming back. eye nyemagatrɔ gbɔ abe So ale my si ke children were medzo laughing. medzo le aƒe sia me Immediately after the message, the ene jail's o. message and the last Eye le Mawu prayers, ƒe amea ƒe that gbedoɖa last megbe la amen, le I said that last amen megbe le menye abe changed, fafa ene and that was all. kasi nye dzi ŋuti The pains eye veveseseawo vanished away. katã wodzo So I came back jubilating. eye I Ever since I've been on from my childhood stage, I don't really know where to start. I don't know why there is so little No much time for us to preach the too much God who does much things, too much for us to mention. I am here to bless God who has made it possible that the unseen sicknesses that we've gone for several tests and it couldn't be found. And last year, the December retreat, when our daddy in the Lord, he mentioned that it must be seen. Then not even the ones that he, as my spiritual father, he knows how we've been battling it and God have been doing it. Then the little the doctor saw was acute asthma. That was the extent God have taken it. The too much ones he has done, they are too much for me to mention. So after they realized it's acute asthma, yesterday I even had to go get some drugs for the asthma. And I thank God for finalizing the healing this night, for not allowing the spiritual triplets given to me to be an to come to pass how the devil planned it. There are so many things why I can't, I just can't, I don't know how to bless God, but He knows. And I want to use this opportunity and thank also the body of Christ. I want to thank everyone who has done so much, and I pray the goodness of God will remain in our life individually and collectively as His own in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Whatever is your problem, Kakafu na the aƒetɔ. Lord is able. Meka wo ko hia o la, This is a Mawu much we ate can ŋui. take tonight, but Esiae I míate ŋu axɔ promise you, zã as you sia. go home, Ne ne blessings yi aƒe me are la, going with wòtrɔ us. ya la, yayra We adze are yewo going to me. hear more tomorrow. Eye míase But let's geɖewo be tsɔ. here on time. Eye míanɔ 5 we have started, but before teƒe 5 sia we are here. Come le with your game friends dzi. and neighbors Eye that our Father etsɔ the la, Lord graciously kplɔ has come xlɔ̃lɔwo to va. town to bless us in Alpha location and across the globe. We are going to rise up now Eye míatsi tre and míaƒe we afɔwo close dzi. with the session of short Eye prayer. Can we rise up, mía please? anɔ te wòtrɔ Our abe Father, we want gododoa to le thank you, we gbedoɖa want vi to sue aɖe me. adore your holy name Míatɔ for starting míekafu well with wò. us. Míekɔ This is just ŋkɔ kɔ a tip do of ŋkɔ an kɔkɔe ɖa le iceberg in dzi the be ne mighty dze ocean. gɔme Greater nyuie kple mí. things you are yet to do. Eye nu And we are gãwo open up unto you to receive ne from wɔ. you. Eye Lord, míhu mía do ɖokui na wò as bena thou hast míaxɔ nu tso said gbɔwò. in Jesus' name. Eye wɔe abe ale si We are ke looking nègblɔ up wò nya la unto you me that le Yesu ƒe before ŋkɔ dzi. Tuesday, Eye Lord, this míenɔ town te ɖe revival, ŋkuwò me Delta State va se ɖe revival, Nigeria Braɖagbe revival, Africa le and Togo beyond. nyigba Great katã la things you will do in nekpɔ our nyɔnyɔ. lives in Jesus' Wɔ ɖe name. míawo katã ƒe agbeme Tomorrow, le Yesu ƒe we are ŋkɔ all me. coming back in all the Etsɔ mí la locations gava across where teƒe we are sia teƒe connected. la, And great will mía be our la joy. va. Gãwoe la Thank you nye for míaƒe our dzidzɔwo. beloved Father in the Lord Akpe that have míatɔ taken time gbɔgbɔmetɔ off ta to come to us personally. I eye pray that you will míedo refill gbe him ɖa in be a greater dimension. When I nàgadoe ɖe appear dziwò. tomorrow, the anointing will flow Eye tsɔ seamlessly. la, In the ami name of Jesus, ɖaɖa ne go sra with ɖe yama us. dzi. Jesus' Akpe mighty le Yesu ƒe name ŋkɔ we sesea me míedo pray. gbe ɖa le. Amen. Louder Menam amen. amen gã ɖe. God bless Mawu you neyra wò and good night. eye eye zã nyuie na wò. We'll be telling you now I pray at every good thing stolen from anyone here, sevenfold, let them be returned. Collect it back. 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 In the name of Jesus. Every opportunity stolen from anyone here, collect it back. In the name of Jesus. Collect it back. Collect it back. Collect it back. Collect it back. In the name of Jesus. Every benefit stolen from anyone here, in the name which is above all names, the name of Jesus, collect it back. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Say, oh God, arise! Let my enemies destroy themselves. In the name of Jesus. Oh, yes. Yes. In Jesus' name we pray. The powers of my unrepentant enemies dry up in the name of Jesus. Dry up their powers. In Jesus' name we pray.